Thufim bung 1. Thufim sunlawinak. David fapa Israel siangpahrang Solomon ih thufim tla. Fimnak, ruahnak ṭha le thudik simmi theih theinak na neih theinak dingah a lo bawm theitu ding thufim a um a si. Cuih thufim cun umtlan thiamnak le dingnak, fimkhur zet le tlaitluang zet ih nun theinak a lo zirh ding. Ruahnak mal pawl kha a fimter thei ih mino pawl kha theihthiamnak le ruahthiamnak a pek. Hi thufim in mifim pawl kha an fimnak a karhter ding ih mithiam pawl khal lam a hruai ding a si. Curuangah mifim pawl ih an suahpimi thufim simfiangnak thuk zet pawl le thuharsa pawl kha an theisuak ding. Mino pawl ruahnak pekmi. Pathian ṭihzah cu fimnak ih hramthoknak a si. Mi aa pawl in fimnak le zirhnak kha ziang an siar lo. Ka fapa, na nu le na pa ih simmi thu kha ṭha tein ngai aw. An lo zirhmi thu in na nuncan ziaza a ṭhatter ding ih na lu hrangah lupawng mawi zet le na hngawng hrangah ṭhi mawi an si ding. Ka fapa, misual pawl in an lo lemsiah tikah lungawi hlah. Annih in, "Ra awla mi pakhat tal that dingah hawl uhsi. Sualnak a nei lotu pawl kha bawhthup uhsi. Mithi khua in mi a dolh bangin an nung cungin dolh uhsi. Sualnak an nei lo nain khur sung ih a vung tla bangtuk si hai seh. Thilri mankhung pawl kha kan lak ding ih kan inn pawl kha thilri mankhung thawn khahter uhsi. Kan hnenah ra tel ve awla kan firmi pawl kan lo zem ve ding," tiah an lo ti tikah, ka fapa, cuvek mi pawl hnenah feh aw hlah, an lamzin kha va hrial aw. Thil ṭha lo tuah ding ahcun an zam a rang ih mi that dingah an ralring cia ringring. Vate hmuh cingin surthang kam cu zianghman a ṭhahnem lo ding. Asinain hivek mi ṭha lo pawl in anmah le anmah thang an kam aw ih cuih thang kammi sungah cun an awk that aw leh ding. Nehlon ih mi thil a longtu pawl cun cubangtuk in thihnak an hawl aw ṭheu. Fimnak ih kawhnak. Ngai hnik uh, lamzinpi le thil zuarnak hmun ihsin fimnak au aw cu, khuapi kotka le mi tonkhawmnak hmun ihsin napi in a au. Mi aa pawl, ziangtik tiang so nan at hrih ding? Ziangtik tiang so fimnak hmuhsuam hi nuam nan ti ding ih fimnak hi nan huat hrih ding? Nun ka lo sim lai ah ṭha tein ngai uh. Ruahnak ṭha ka lo pek ding ih ka fimnak kha ka lo seu ding a si. Ka hnenah ra dingin ka lo ko nain nan ra duh lo. Ka kut ka lo zap ih nan ngaisang lo. Ruahnak ṭha ka lo pekmi pawl tla ziang siar loin nan um ih nan nuncan ziaza remsak ding khal nan duh lo. Curuangah harsatnak nan ton tikah ka lo hnihsan ding ih ṭihnung rapthlak in a lo tlunhnawh tikah ka hnithup ding. Harsatnak cu thlisia bangin a ra thlen tik le ṭihnungza in phusing bangin a lo nuai tikah vansang le thinlung rethei in nan um ding. Cutikah cun in ko ding, asinain ka lo sawn lo ding. Hmunkip ah in hawl ding nain in tong lo ding. Thutheihnak cu nan hua ih Bawipa ṭihzah cu nan hril lo a si. Ruahnak ka lo pekmi pawl tla nan duh lo ih nun ka lo sim tikah nan ngai duh fawn lo. Curuangah nanmah ih ṭuanmi vekin nan ngah leh ding. Nan tuahmi pawl in natnak a lo pek ding a si. Ruahnak mal deuh pawl in fimnak an hnong ruangah an thi. Mi aa pawl cu an daithlannak in a siatsuah a si. Asinain ka thu a ngaitu pawl cu an him ding ih ṭihphannak zianghman an nei lo ding. Thufim bung 2. Fimnak ih man. Ka fapa, ka lo simmi hi zir awla tuah ding ih ka lo simmi kha na thinlung ah khum aw. Fimnak hi ziang a si ti kha ngai awla theithiam dingin na thinlung thawn zuam aw. A si, hmuhnak le theihnak kha na ko ih theihthiamnak khal na dil ahcun, ngun bangin ngah na duh ih hlawnthil thuhmi bangin na hawl ahcun, cutin na tuah asile Bawipa ṭihzah cu ziang a si ti na thei ding ih Pathian theihnak cu na hmusuak ding a si. Fimnak petu cu Bawipa a si ih amah ih hnen ihsin fimthiamnak le theihthiamnak an ngah a si. Miding pawl le mi thinlung tluang pawl cu a bawm ih a humhim a si. Midang parah thuding a tuahtu pawl a humhim ih amah a duhdawtu pawl kha a kilveng a si. Ka thu na ngai a si ahcun a dikmi, a ṭhami le ka tuah dingmi ziang a si ti kha na thei thei ding. Fimnak na lung sungah a lut ding ih na theihnak in a lo lungawiter ding. Na fimnak le na theihthiamnak khan a lo humhim ding ih thil ṭha lo lakin a lo kham ding. Ṭong ṭha lo a hmangtu pawl lak ihsin a lo kilveng ding. Cu pawl cun lamthim ih feh dingah lamdik cu an tlansan. Thil ṭha lo tuah kha an duhzawng a si ih thil sual tuahnak hmunah an lung a awi ṭheu. Rinsan tlak lo le zum tlak lomi pawl an si. Ṭongkam nal zet thawn a lo bumtu nunau ṭha lo hnen ihsin a lo runsuak ding. Cunu cu a pasal parah dingnak nei lotu le Pathian hnen ih a thukam ziang a siar lotu a si. A inn ah na feh a si ahcun thihnak lamzin ah a fehtu na si. A hnenah a fehtu cu zokhal an kir sal nawn lo, nunnak lam an tong sal nawn lo. Cu a si ruangah miṭha pawl ih lam cu na zawh ding ih miding pawl ih nun bangin na nung ding. Miding le miṭha famkim pawl cu hi leilung ah an um ding. Asinain miṭha lo pawl cu cuih ram sung ihsin Pathian in a dawihlo ding ih mi hrokhrawl pawl cu phawihlo an si ding. Thufim bung 3. Mino pawl hnenah ruahnak peknak. Ka fapa, ka lo zirhmi pawl tla kha hngilh hlah. Tuah ding ih ka lo simmi pawl kha cing ringring aw. Ka lo zirhmi in nunsaunak le nunnomnak a lo pe ding a si. Na hnen ihsin felnak le rintlak sinak khan ziangtik hmanah lo suahsan hlah seh. Na hngawng ah ngerh awla na thin sungah ngan aw. Cubangtuk in na tuah asile Pathian hmai le minung hmaiah duhsaknak le hminṭhatnak na co ding. Bawipa cu na thinlung zaten rinsan aw. Nangmai ruahnak le theihnak kha rinsan aw hlah. Na tuahmi kip ah Pathian cu thei ringring awla amah in lamzin dik a lo hmuh ding a si. Ka fim pam tiin ruat aw hlah. Bawipa cu ṭih awla sualnak tansan aw. Cubangtuk in na tuah asile na taksa hrangah damnak a si ding ih na ruh hrangah si ṭha a si ding. Bawipa cu na sumsaw le na thlairah hmaisa bik in thangṭhat aw. Cubangtuk in na tuah asile na rawl inn cu rawl in a khat ding ih na sabit ralcabel cu sabit thar in a liam thluahthlo ding. Ka fapa, Bawipa ih nunsimnak cu ziangrel loin va um hlah. A lo kawk tikah na thin na hlah. Ziangahtile pa in a duhdawt zetmi a fate nun a sim bangin Bawipa in a duhdawtmi pawl cu nun a sim a si. Fimnak a hmutu cu mi lungawi a si. Theihthiamnak a neitu khal a lung a awi ve. Fimnak cu ngun hnakin a ṭha sawn ih sui hnakin a man a khung sawn a si. Fimnak cu lungvar hnakin a man a khung deuh ih thil dang thawn tahṭhim thei a si lo. Fimnak in nunsaunak, lennak le upatnak a lo pek a si. A lamzin cu nunkhuanomnak lamzin a si ih a lamzin hmuahhmuah cu hnangamnak a si. Fimnak neitu tla cu an lung a awi ih fimnak in nunnak a pek a si. Bawipa in leilungpi cu a fimnak thawn a sersiam ih a theihthiam theinak thawn van cu a hngetter. A fimnak in tiva a luanter ih leilung ih ruah sur dingah mero a umter. Ka fapa, na fimnak le na ruahthiamnak kha kaihnget aw. Na hnen ihsin ziangtik hmanah tlanter hlah aw. Na thlarau hrangah nunnak a si ding ih hngawng hrangah mawinak a si ding. Na lamtluan ah himdam tein na feh thei ding ih rilhbahnak khal na tong dah lo ding. Zan na ih tikah na ṭih lo ding ih ihhmuh thaw tein zanvar na itthat ding. Miṭhalo pawl hnenah thlisia bangin siatnak a thlen tikah zianghman donharnak na hrangah a um lo ding. Bawipa in himdam tein a lo finkhawi ding ih thang sungah a lo tlater dah lo ding. A ṭul a sammi pawl hnenah na tuah thei zat tiangin thil ṭha kha tuah aw. Na innhnen kha atu rori ah na bawm theimi a si le thaizing tiang hngakter aw hlah. Nangmah rinsan in na kiangah a ummi na innhnen kha a tlunah harsatnak tuah dingin tum aw hlah. Na parah siatnak a tuah dah lotu va to rero hlah. Mihelhlong kha va daw hlah. Amah bang ih tuah ding khal va ruat hlah. Zianghrangah tile Bawipa in ṭhatlonak a tuahtu pawl cu a hua ih miding pawl cu a humhim a si. Bawipa in misualral pawl ih inn kha a camsiat ih miding pawl ih inn cu thluasuahnak a pek. Mi ziang siar lotu pawl cu ziangah a siar ve lo ih mi tangdortu pawl parah duhdawtnak a langter. Mifim pawl in upatnak le sunlawinak kha an ngah ding ih mi aa pawl cu ningzahnak lawng an co ding. Thufim bung 4. Fimnak ih ṭhathnemnak. Ka fale tla, nan pa ih a lo zirhmi pawl hi ṭha tein ngai uhla, theihthiamnak nan neih theinak dingah cing ṭha uh. Ka lo zirhmi cu a ṭhat ruangah cingkeng ringring uh. Ka nu le ka pa ih fapa neihsun ka si ih ka sentet lai ihsin ka pa in hitin nun i sim: Ka simmi thu kha cingkeng ringring awla ziangtik hmanah hngilh hlah aw. Ka sim bangin tuah awla na nung ding a si. Fimnak le theihfiangnak kha la awla ka simmi thu hi ziang siar loin dungtun hlah. Fimnak kha tlansan hlah awla a lo kilveng ding. Duhdawt awla himdam tein a lo humhim ding. Fimnak neih cu na tuah theimi thil thupi bik a si. Na neihmi hmuahhmuah hman man sehla fimnak cu nei aw. Fimnak cu duh awla a lo khaisang ding. Pom hnget awla upatnak a lo pe ding. Amah cu na lu parah a mawimi pangpar rual a si ding ih na sunlawinak sui lukhuh a si ding. Ka fapa, ka thu hi ngai aw. Ka simmi hi thungaithlak in ruat awla na nunkhua a sau ding. Nundan ṭha ka lo hmuh zo ih fimnak tla ka lo zirh zo. Fimkhur zet ih na feh asile na lamtluan ah zianghman in a lo kham thei lo ding ih na tlan tik khalah na bah lo ding. Na zirhmi pawl hi kaihnget awla ṭha tein kilkhawi aw. Na nunnak a si. Miṭhalo pawl ih fehnak ah khan feh hlah aw. Misiava pawl ih nunzia kha cawng hlah. Tuah hrimhrim hlah. Miṭhalo pawl hnen in tlan awla pialsan awla feh vivo aw. Misual pawl cu thilsual ziangtal an tuah lo ahcun an itthat thei lo. Mi pakhatkhat tal an tuahmawh lo ahcun an ih a hmu lo. Sualnak cu sang bangin an ei ih mi tuahmawhnak cu zu bangin an in. Sikhalsehla miding pawl ih lamzin cu zing khuavang ihsin sun tiang a tleu sinsinmi tleunak bangtuk a si. Miṭhalo pawl lamzin cu zanthim bangtuk a si. Ziang kan pal ih kan ril ti khal an thei lo. Ka fapa, ka lo simmi thu hi ṭha tein ngai awla ka ṭongkam hi ṭha tein thlun aw. Na hnen ihsin ziangtik hmanah hloter hrimhrim hlah. Cing ringring awla na lung sungah fel tein ret aw. A theithiamtu hmuahhmuah hrangah an nunnak a si ih a hmutu hrangah an taksa harhdamnak a si. Ralring tein khua ruat aw, ziangahtile na ruahmi in na nunnak a siamrem ding. A dik lomi thu zianghman rel hlah, Ṭong hawi zawng lo le thuphan va sim hlah. Hmailam ding tein zoh awla rinsan aw zetin feh aw. Na ningzak in leisin bih aw hlah. Na tuah dingmi kha ṭha tein khuakhang cia awla cutin na tuahmi pawl cu fel tein na tuah suak vivo ding. Thil ṭha lo kha hrial awla hmailam ah ding tein feh aw. Lamzin dik ihsin kal khat hman pial hlah aw. Thufim bung 5. Nu le pa sualnak parah ralrinnak. Ka fapa, ka fimnak le ka theihnak kha ṭha tein ngai awla fel tein ruat ṭha aw. Cule ziangtin ziaza ṭha ka nei ding ti na thei suak ding ih na ṭongkam in na thutheihnak kha a langter ding. Nunau zuangzam hmurka cu khuaitizu bangin a thlum ding ih a ṭongkam cu olive siti bangin a nal ding. Asinain a netnak ahcun a khami le harsatnak siar lo a dang zianghman a tanta lo ding. Amah in mithi khua ah a lo hnuksuk ding ih a zawhmi lamzin cu thihnak a thleng ding. Nunnak lamzin ah um loin a vakvai ih ziang ka cang ti khal a thei aw lo. Ka fapa, i rak ngai awla ziangtik hmanah ka simmi thu hi hngilh hlah aw. Cubangtuk nunau cu hrial awla a sangka kiang hmanah feh hlah aw. Na hrial lo asile mi upatnak na neih ciami kha an lo long ding ih zaangfahnak a nei lotu pawl ih kut in na no lai ah na thi ding. Miphun dang pawl in na lennak kha an lo long ding ih na ṭuanman kha midangpi in an co ding. Na thih zawngah na hacang na rial ding ih na tit le na sa cu a ṭumṭawl ding. Cule ziang ruangah so ka zir ta lo? Ziang ruangah nun in simmi ziang siar loin ka rak um? I zirhtu pawl ih thu ka ngai lo, i simtu pawl zianghmanah ka siar fawn lo. Curuangah ruah lopi in midang hmaiah ningzahnak ka tuar a si, tiah na ti leh ding. Na nupi parah rintlak in um awla amah pakhat lawng kha duhdawt aw. Midang nunau thawn na neihmi faate tla in na parah ṭhatnak zianghman an tuah lo ding. Na faate tla cu nangmah bawmtu dingah an ṭhang ding ih miphun dang cun an lo bawm lo ding. Curuangah na no lai na nupi parah lungawi awla a parah lungawi nomnak nei aw. Cun amah cu zukneng bangin a mawimi le duhnungza a si. A duhnunnak cun a lo lungawiter ding ih a lo duhdawtnak in a lo zel ding a si. Ka fapa, ziang ruangah nunau dang na duh? Ziang ruangah midang nupi ih duhnunnak cu na duh sawn? Bawipa in na tuahmi hmuahhmuah a hmu ṭheh. Na fehnak kipah a lo zoh vivo. Misiava pawl ih sualnak tla cu thangkammi vek a si. Anmah ih sualnak sur sungah an awk aw. Amah le amah a finkhawi awk thei lo ruangah a thi. A at tuknak in amah ih thlankhur ah a thlenpi leh ding. Thufim bung 6. Ralrinnak dang. Ka fapa, midang ih lei an bak awknak ah kam awknak na nei dah maw? Nangmah ih ṭongkam in a lo awk ih nangmah ih kam awknak in a lo hreng maw? Cuti asile ka fapa, cupa ih kut sungah na um ih hiti lawngin na hlit aw thei ding. A hnenah zamrang in va feh awla suah va dil aw. Itthat in cawl men aw hlah. Sakap pa ih kut sung ihsin vate le zukneng an tlansuak bangin thang sung ihsin suak ding tum aw. Mizangzel pawl cun sihte khi va zoh seh, sihte nuncan zia zoh in zir seh. Annih cu hruaitu upa bik le lal le uktu an nei lo. Asinain ṭhal sungah rawl an khawl ih thlatang hrangah an ralring cia. Mizangzel pa cu ziangtik tiang so a itthat hrih ding? Ziangtikah so a thawh ding? Amah cun, "Malte sung ka zau ta pei, caan malte sung kutsih in ka cawl ta pei," a ti. Asinain a itthat sungah farahnak a tong ding. Hriamnam thawn rukru in a thilri an lonmi pa bangin tlasam in a um ding. Santlai lo le misiava pawl cu thuphan per dingin an tawivak ṭheu. Mitsinnak le mithmai hmuh awknak in an lo lemsiah ding. Cutiin an thinlung siava in ṭhat lonak khua an khang ih hmunkip ah harsatnak an suahter a si. Cuih ruangah an hnenah harsatnak kha rin lopi in a thleng ding ih thihpi tlak in hriamhma an pu ding. Bawipa in a huatmi thil paruk a um, a fihmi thil pasarih a um: puarthau mithmai, tuphan pertu ih lei, misual lo a thattu ih kut, sualralnak lawng khuakhangtu ih thinlung, thilsual tuah dingah a khul a rangtu ih ke, thuphan per tahratin thutheihpitu sinak, unau pawl lakih harsatnak a suahpi ṭheutu pa, hi pawl hi Bawipa ih fihmi an si. Nu le pa sualnak parih ralrinnak. Ka fapa, na pa ih sim bangin tuah awla na nu ih zirhmi kha ziangtik hmanah hngilh hlah aw. A simmi thu tla kha cing ringring awla na thinlung sungah khum aw. Khual na tlawn tikah an lo zirhmi thu tla in a lo hruai ding ih zan ah a lo kilkhawi ding ih sun ah ruahnak a lo pe ding. An lo zirhnak cu a tleu ringring ding ih an nun simnak khan nundan zia a lo zirh ding. Nunau ṭha lo le mi nupi pawl ih lemsiahnak ihsin a lo hum ding. Na thinlung in an mawinak hahiau hlah awla an mitpar in lo kai hlah seh. Mi pakhat in hlawhhlangnu cu sanghlom khat man thawn a sang thei, asinain nu le pa sualnak cun a nunnak ih sumsaw hmuahhmuah a cemralter ding a si. Na puan kang lo tein na ṭaang ah meisa na ret thei maw? Na ke kang loin meiling parah na feh thei maw? Cubangin midang nupi thawn ihtlang hi a ṭihnung zetmi a si ih a ihpitu poh cu hremnak an tuar ding a si. Rilrawng ih rawl a firtu khi an nautat lem lo, asinain an kaih asile a let sarih in a rul sal ding ih a neih hmuahhmuah in a pek ding. Asinain midang nupi thawn a sualtu cu ruahnak nei lomi mi aa a si, amah le amah a siatsuah aw. Hremnak tuar in a hmin a sia ding, kumkhua in ningzak a phur ding. Pasal in a nupi a zum nawn lo asile nasa zetin a thik ih a lehrulnak cu a dai thei nawn lo. Ziangvek sum le saw pek khalle a sang duh lo ih ziangvek luh lemnak khal in a thinlung a daiter thei lo. Thufim bung 7. Ka fapa, ka lo simmi hi cing ringring awla tuah ding ih ka lo simmi hi hngilh hlah. Ka sim bangin tuah awla na nung ding. Ka lo zirhmi thu pawl kha na mitmu bangin kilkhawi aw. Ka lo zirhmi hi cingkeng ringring awla na thinlung sungah ngan aw. Fimnak cu ka farnu ti awla theihfiangnak cu ka rualpi ṭha bik na si, tiah ti aw. Mi nupi le mi bumhmang ṭongkam thiam nunau ihsin a lo humhim ding. Nunau sual. Veikhat cu ka inn tukverh ihsin lenglam ka cuan ih khuaruah nei lo mino pawl lakah mi aa deuhmi tlangval pakhat ka hmu. Amah cu cuih nunau ṭha lo umnak lampi kel lam ahcun a feh, a inn kiang lam a hei pan rero. Zanlam khuathim hnuah a si. Cule nunau ṭha lo nu in a ra hmuak. Cuih nunau nu cu hlawhhlang vekin a thuam aw. Amah cu ralṭha le ningzah nei lomi nunau a si. Inn hlum rep loin a vak ringring ih a caan caan ah lamkel kip le kotthler le thil zuarnak hmun in tlangval a bawh ṭheu. Tlangval pa cu a rak pom ih a hnam, ningzah loin a zoh ih, "Tuihsun ah raithawi ka tuah ih thawinak sa khal ka nei a si. Curuangah nangmah hawl dingin ka ra suak ih atu ah ka lo tong ngah zo. Ka ihkhun cu Izipt ram ih patzai puan mawi zet ka phah zo. Ka ihkhun cu mura, alos le sinamon rimhmui tla ka theh zo. Ra awla zanvar tein nomnak ah kan ciah aw pei, pom aw in nuam tlang uhsi. Ka pasal cu inn ah a um lo, ramhlapi ah khual a tlawng. paisa zal khat in a keng ih thlathul hlan cu a ra tlung lo ding a ti. Duhnungza a ṭongkam thlumte thawn a lem ngah ih a milom thiamnak in a hruai hlo. Cawcang in thahnak ding hmun a pan bangin le conkiang ih kah dingah zukneng in thang a pal bangin cuih nunau nu cu a thlun. Vate thang par ih a fut bangin a nunnak tuksumza a si kha a thei lo. Curuangah ka fapa le tla, ngai hnik uh, ka lo simmi thu hi ṭha tein ruat uh. Cuvek nunau ṭha lo lam kha nan thinlung panter hlah uh, a dung khal thlun hlah uh. Amah ih ruangah mi tampi an siatral ih a thihter zo a si. A inn ah nan feh a si ahcun mithi khualam zin a si ih thihnak khur sung ih vung ṭum bangtuk a si. Thufim bung 8. Fimnak thangṭhatnak. Ngai hnik, fimnak in a lo ko ih theihthiamnak cu a au rero a si. Lamzin kiang tlangzim par le zinṭek ah a ding ih khuapi luhnak kotka kiang in a au ih, milai pawl, mi hmuahhmuah hnenah ka lo dil, leitlun ummi hmuahhmuah ka lo ko a si. Ruahnak pitling hrih lo pawl, ruahnak pitling dingin zirh uh. Mi aa pawl, ruahnak ṭha zirh uh. A sunglawimi ka thu tla ngai uh. Ka simmi hi a dik a si. Ka simmi hi thutak a si. Thuphan cu ka huat zawng a si. Ka kaa ihsin a suakmi thu hmuahhmuah cu a dik. Mi hruai sualnak le thudik lo a um lo. Theithiamtu pawl hrangah cun a fiang ṭheh ih fimnak hmutu pawl hrangah cun a dik ṭheh a si. Tangka hnakin ruahnak ka lo pekmi hi hril sawn uh. Sui ṭha bik hnakin fimthiamnak khi hril sawn uh. Keimah cu fimnak ka si ih lungvar hnakin ka ṭha sawn. Na duhmi ziangdang thaw khalin na ṭhim thei lo ding. Keimah hi fimnak ka si ih theihfiangnak khal ka nei, theihtheinak le thuṭhen theinak ka nei. Bawipa ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Hngalnak le puarthaunak, sualnak lamzin le a dik lomi ṭongkam ka hua. Khuakhan tumtah ciami ka nei ih ka ṭuansuak ṭheh. Theihtheinak ka nei ih ka cak fawn a si. Ram uknak ah siangpahrang pawl ka bawm ih uktu pawl uknak daan ṭha tuah dingin ka bawm a si. Leitlun ih ram uktu pawl, ram hrang hnaṭuantu pawl le uknak lam ih upa pawl tla cu keimah ih bomnak thawn ram an uk a si. Keimah i duhdawttu pawl ka duhdawt ih i hawltu in in hmu ding. Lennak le hminthannak ka nei ih mi neinung sinak le mi nehnak tla ka ta an si. Ka hnen ihsin na ngahmi tla cu a ṭha bikmi sui le ngun hnakin a ṭha sawn. Dingnak lampi ah ka feh ih lamzin dik kha ka thlun. I duhdawttu pawl hnenah lennak ka pek ih an inn cu hlawnthil thawn ka khahter. Bawipa in hlanlaipi ih a tuah hmaisa bikmi lakah keimah hi i sersiam hmaisa bik a si. Leilungpi sem hlanah keimah cu hmaisa bik ih tuahmi ka si. Tipi thuanthum le tiva pawl an um hlanah ka suak zo. Fing le tlang pawl an um hlanah keimah cu ka suak zo ih leilung le ram pawl a hmaisa bik sersiammi leivut zate khat hman Pathian in a tuah hlanah in tuah zo. Van a semsuah lai le tipi thuanthum kimvel a tuah lai ah khan ka um zo ih mero pawl tla van ih a hun rel lai ah siseh, tipi thuanthum ih tihna pawl a umter lai ah khan siseh, tipi tla a suahnak hnak ih sang ah a kai lonak ding ih thu a pek lai ah siseh, ka um. Leilungpi a hram a ṭoh lai khalah ka um a si. Inn ruangzingtu thil thiam zet bangin a kiangah ka um. Nitinte a lungawinak bik cu keimah ka si ih a hmaiah ka lung a awi ringring. Leilungpi le a tlun um minung pawl parah ka lung a kim a si. Ka fale pawl, ka simmi thu hi ngai uh. Ka simmi bangin tuah uhla nan lung a awi ding. Ka lo zirhmi kha ngai uhla fim zir uh. Hi thu cu ziang siar loin um hlah uh. Ka thu a ngai ih nitinten ka sangka kiangah um in ka innsunglu a hngaktu cu an lung a awi ding. Keimah i hmutu cu nunnak a co ding ih a parah Bawipa a lung a awi ding. Keimah i tong lotu cu amai nunnak siatsuahtu a si ih i huatu pohpoh cu thih a duh sawntu a si. Thufim bung 9. Fimnak le aatnak. Fimnak in a inn a sak zo ih a ṭhuam pasarih kha a phun. Puai tuahnak hrangah ṭilva a that. A sabitti ah rimhmui a rawi ih cabuai khal a hung zo. Khuasung hmun sang bik ihsin au dingah a hnen-um nunau pawl a thlah ih, "Ruahnak mal deuh pawl hmuahhmuah hitawkah hin ra uh," an ti. Mi aa deuh pawl hnenah, "Ra uhla ka sang ra ei uh, ka rawi ciami sabitti ra in uh. Aatnak cu tanta uhla nung thlang uh, fimnak lamzin kha thlun uh," tiah a ti. Mi puarthau pa nun na sim ahcun a lo hmuhsuam ding. Mi ṭha lo pa na mawhthluk ahcun hriamhma na tuar ding. Mi puarthau ziangtik hmanah nun va sim hlah, nun na simnak ruangah a lo hua ding. Asinain mifim nun na sim ahcun a lo upat ding a si. Mifim pa nun sim aw, a fim sin ding. Miding pa thu sim aw, a thiamnak a tam sin ding. Pathian ṭih cu fimnak hramthoknak a si. A thiangmi pa na theih ahcun theihthiamnak, fimnak na nei. Fimnak in na san a sauter ding. Fimnak na nei ahcun ṭhathnemnak a lo pe ding. Fimnak na hnon ahcun harnak tuartu nangmah na si ding. Aatnak cu a kam a tam ih ruahnak zianghman a nei lo, ningzah nei lo, ṭongtam nunau vek a si. A inn sangka ah a to, asilole khuasung hmun sang bik ah a to ih mai hnaṭuannak thu ruat phah ih lamzin a fehmi pawl kha, "Ruahnak nei lomi pawl, hitawk lamah ra uh," a ti. Mi aa pa hnenah firmi tidai cu a thlum deuh ih firmi sang cu a thaw deuh, a ti. A inn ih a fehtu pawl an thi ih a innsung lut ngal zotu pawl cun mithi khua thukpi ah kan um ti kha an thei lo. Thufim bung 10. Solomon ih thufim. Himi pawl hi Solomon ih thufim an si. Fapa fim in a pa ih lung a awiter. Fapa aa in a nu ih ria a siatter. A dik lo ih na ngahmi in ṭhatnak a lo pe lo ding. Asinain dingnak in na nunnak a lo humhim thei. Bawipa in miṭha pawl rilrawng ih um ding a siang lo, asinain miṭha lo pawl ih duhnak cu a hlohter sak ṭheu. Zaangzelnak in farahnak a suahter, lawtnak in lennak a suahter. Rawlkhawm cut caan ih a khawmtu pa cu mifim a si. Rawlkhawm caan ih ihthat cu ningzahnak a si. Miṭha pa in thluasuah a co ding, miṭha lo pa ih ṭongkam in a ṭhat lonak nunzia a thup. Miṭha pawl cin ringring hi thluasuah a si, asinain miṭha lo pawl ih hmin cu a ṭawt ruai ding. Mifim pawl in ruahnak ṭha pekmi an cosang, mi a ṭongtam pawl cu siatralnak ah an thleng ding. Miding pawl cu an himdam ih hnangam tein an um, asinain miding lo pawl cu mi in an thei ngah ding. Thudik a thuptu cun harnak a suahter, asinain langhngan in a kawktu cun daihnak a suahter. Miṭha pa ih ṭongkam cu nunnak cerhti a si, asinain miṭha lo pa ih ṭongkam in ṭhat lonak nunzia a thup. Huatnak in remlonak a suahter, asinain duhdawtnak in sualpalhnak hmuahhmuah a ngaithiam. Mifim cun sullam neimi an ṭong, asinain mi aa pawl cu hrem an ṭul. Mifim in fimnak an khawlkhawm, asinain mi aa pawl ih ṭongkam cu harsatnak thawn a hlat aw lo. Lennak in milian pawl a humhim, farahnak in mifarah pawl a siatsuah. Ṭhatnak tuah man cu nunnak a si, asinain sualnak cun sual sinsinnak lamah mi a hruai. Nunsimnak a ngaitu pawl cu an nung ding, asinain ka sual a ti duh lotu cu ṭihphannak sungah an um. Huatnak thinlung thup a neitu cu thuphan per an si. Mi thangsiatnak a simtu cu mi aa an si. Tam deuh na ṭong le tam deuh na sual ding. Mifim na si ahcun na ṭong sup aw. Miṭha pa ih ṭongkam cu ngun ṭha bik bangtuk a si. Miṭha lo pa ih ruahnak cu man a nei lo. Miṭha pa ih ṭongkam in mi tampi a ṭhathnemter, asinain na aatnak in nangmah le nangmah na that aw thei. Bawipa ih thluasuahnak cu a lo liantertu a si. Hnaṭuan tamzet na ṭuannak in a lo lianter cuang lo. Thil sual tuah hi a nuam a titu cu mi aa a si. Mifim pawl cu fimnak sungah lungawinak an nei. Miding pawl in an saduhthahmi an ngah, asinain miṭha lo pawl cu an ṭih bikmi an tong ding. Thlisia a hran tikah miṭha lo pawl cu a hranhlo ding, asinain miding pawl cu an him ding. Na hnaṭuantu dingah mi zangzel lak hlah, na lak asile na ha hrangih sabit thur bangtuk le na mit hrangih meikhu bangtuk a si ding. Bawipa cu upat aw, na nunkhua a sau ding. Miṭha lo pawl cu an sankim hlanah an thi ṭheu. Miṭha pawl ih ruahsannak in lungawinak a suahter. Miṭha lo pawl ih ruahsanmi cu thulolak a si. Bawipa in miding pawl a humhim, asinain thil ṭha lo a tuahtu pawl cu a siatsuah. Miding pawl cu himnak an nei camcin ding, asinain miṭha lo pawl cu ram sungah umnak an nei lo ding. Miding pawl in fimnak thu kha an sim, asinain miṭha lo pawl ih lei cu tan a si ding. Miding pawl cun sim ding mawi an thei, asinain miṭha lo pawl cun mi siatsuahnak thu lawng an rel ṭheu. Thufim bung 11. Cuai dik lo a hmangtu pawl cu Bawipa in a hua, asinain cuai lung dikmi ah a lung a awi. A porh awmi pawl cun hmuhsuamnak an tong ding. Curuangah tangdor ih um a ṭha deuh. Miṭha cu dingnak in lam a hruai. Zum awk tlak lomi pawl cu anmah ih ding lonak in a siatsuah. Thihnak a thlen ni ahcun lennak hi a ṭhahnem lo. Asinain dingnak in na nunnak a lo humhim thei a si. Dingnak in miṭha pa ih nunnak a nuamter. Asinain miṭha lo pawl cu an ṭhat lonak in an nunnak a tluk sawnter. Dingnak in miding a luatter. Asinain zumtlak lomi cu amah ih duhhamnak in a awk. Miṭha lo pa a thih tikah amah ih ruahsannak khal a thi cih. Lennak a rinsantu cu zianghman a ṭhahnem lo. Miding pawl cu harsatnak ihsin run an si. Miṭha lo pawl hnen sawn ah harsatnak a thleng. Pathian ziangsiar lotu pawl ih ṭongkam in a lo siatsuah thei. Asinain miding pawl ih fimnak in a lo run thei a si. Miding pawl vanṭhatnak an ton tikah khuapi an lung a awi. Miṭha lo pawl an thih tikah lungawi in an au. Miding pawl in thluasuah an pek tikah khua cu a ṭhangso. Asinain miṭha lo pawl ih ṭongkam in khuapi cu a siatter. Mi hmuhsuamnak ṭong a ṭongtu cu mi aa an si. Mifim na si ahcun na ṭong sup aw. Katam pawl in thuthup an phuang ṭheu, asinain zumtlakmi pawl in an thup thei. Kaihhruainak um lo ahcun ram a siat. Ruahnak ṭha petu tamnak ah himnak a um. Na theih lomi pa kha a leiba samsak dingah thu na kam ahcun na sir aw leh ding. Na tel lo le na hrangah a ṭha deuh. Zaangfah thiammi nu cu upatmi a si, Asinain ziaza ṭhatnak a nei lomi nu cu ningzakza a si. Mi zangzel in sumsaw a nei dah lo ding, asinain mi taima pawl cu an lian ding. Mi zaangfah thiam na si ahcun nangmah le nangmah hmaiṭhatnak na pe aw. Mi zaangfah nei lo na si ahcun nangmah le nangmah na siatsuah aw. Mi ṭha lo pawl in hlawknak ngaingai an tong thei lo, asinain thil dik na tuah ahcun laksawng pek na si hrimhrim ding. Zokhal ṭhatnak tuah ding a ruattu cu an nung ding, asinain zokhal ṭhat lonak a tuah ringringtu cu an thi ding. Bawipa in thinlung ṭha lo pawl a hua, asinain thil dik a tuahtu pawl cu a duh. Mi ṭha lo pawl hrem an si ding, ti cu a fiang, asinain miding pawl cu an luat ding. A mawi zet nain khuaruah thiamnak a nei lomi nunau cu vok hnar ih sui khaih bangtuk a si. Mi ṭha pawl duhnak cu ṭhatnak a suah ṭheu. Mi ṭha lo pawl in an duhmi an ngah tikah mi hmuahhmuah an thin a heng ṭheu. Mi hrekkhat siang zetin an paisa an hmang nain an lian deuhdeuh. A dang pawl cu an ralring zet nain an farah sinsin. Siang zetin nung awla na lian ding, midang va bawm awla an lo bawm ve ding. A man kai deuh hngak ih rawl a zuar siang lotu cu mi in an camsiat, asinain zuar a siangtu cu mi in an lawm. Na hmuitinmi a ṭhat a si ahcun upat na si ding, asinain harsatnak na hawl ahcun cumi cu na ngah ding. Lennak a rinsantu pawl cu ṭhal caan thinghnah bangin an ṭil ding, asinain miding pawl cu tlimno bangin an hninghno ding. A innsungsang tlunah harsatnak a thlentertu cu a netnak ah zianghman a nei lo ding. Mi aa pawl cu mifim pawl ih hnen-um an si ringring ding. Dingnak ih rah cu nunnak a si, asinain ṭhat lonak in nunnak a hloter. Mi ṭha pawl in leitlun ah ṭhatman an ngah ahcun, mi ṭha lo le misual pawl ziangtluk hremnak an ngah ding ti cu a fiang a si. Thufim bung 12. Fimnak a duhtu pawl cun an sual tikah nunsim an duh. Nunsimnak a huatu cu mi aa an si. Bawipa in mi ṭha pawl cu a lawm, asinain ṭhat lonak khua a khangtu pawl cu a hnong. Ṭhat lonak in mi a humhim lo, asinain miding pawl cu hnget zetin an ding. Nupi ṭha cu a pasal ih sui lukhuh a si, asinain a pasal tlun ih ningzahnak a thlentertu nupi cu a pasal ruh sung ih khensa natnak vek a si. Miding cun tluang zetin mi a kawm, mi ṭha lo pawl cun mi bum ding lawng an duh. Mi ṭha lo pawl ih ṭongkam cu mi thahnak thu a si, asinain miding pawl ih ṭongkam in mi a runsuak. Mi ṭha lo pawl cu thihnak an tong ih an ci a mit, asinain miding innsungsang pawl cu an santluan in a ṭha. Mifim na si ahcun mi in an lo lawm ding, mi aa na si ahcun mi in an lo hmuhsuam ding. Mah ih nunnak hrang hna a ṭuan rerotu mizaran si cu mi thupi zet vek ih um ih rilrawn hnakin a ṭha deuh. Mi ṭha pawl in an ṭilva an finkhawi, asinain mi ṭha lo pawl cun an ṭilva zaangfahnak an nei lo. A lawmi lothlopa in ei ding tampi a nei, asinain ṭhathnemnak nei lomi hnaṭuan ih caan cemtertu cu mi aa an si. Mi ṭha lo pawl ih duhmi cu thil ṭha lo tuah ding hawl khi a si, asinain miding pawl ih hrihram cu fek tein a ding. Mi ṭha lo cu amah ih ṭongkam in a awk aw, asinain mi ṭha cu harnak ihsin amahte a luat awter. Na simmi le na tuahmi parah na covo a um, nangmah ih tawkzawn in na ngah ding. Mi aa pawl in miding kan si tiah an ruat aw ringring ṭheu. Mifim pawl cun ruahnak pekmi an ngai. Mi aa cun a thinhengnak zamrang in a langter. Mifim cun mi ih zomtaihnak hman daiten a umsan. Thudik na simnak in felnak a langter, asinain thuphan in fel lonak lamah a hruai. Ruahnak nei cuca lo ṭongkam cun nam vekin thuk zetin mi a sun, asinain mifim ih ṭongkam in hma a damter. Thuphan in nunnak caan tawite a nei, asinain thudik cu kumkhua in a nung. Ṭhat lonak thil a ngaihtuahtu cu amah le amah a bum aw, asinain daihnak remreltu pawl hnenah lungawinak a um. Miding pawl hnenah thil ṭha lo a thleng dah lo, asinain mi ṭha lo pawl cun harnak lawnglawng an tong. Bawipa in thuphan pertu pawl a hua, asinain miding rintlak pawl cu a lawm. Mifim pawl cu an theihmi thu khalah dai tein an um, asinain mi aa pawl cun an aatnak kha an langter ṭheu. Hnaṭuan taimaknak in uknak huham a lo pe ding ih zaangzelnak in sal ah a lo canter ding. Donharnak in na lungawinak a dawi hlo ding, asinain zaangfahnak ṭongkam in thazaang a lo pe ding. Miding pa cu a rualpi ih lamhruaitu a si, asinain mi ṭha lo pa ih lamzin in rualpi pawl lam a pialter. Mi zaangzel pawl cun ram an toih hmanah sakahmi an nei lo, asinain mi taima pawl cun thil man sunglawi bik an khawm. Dingnak cu nunnak lampi a si ih ṭhat lonak cu thihnak lampi a si. Thufim bung 13. Fapa fim cu a pa in nun a sim tikah a ngai, asinain mi hngal cun ka sual ngai a ti dah lo. Mi ṭha cun an ṭongkam ih rah an ei ding, asinain mi bumhmang pawl cun ṭhat lonak lawng an hiar. Na simmi ralring awla na nunnak kha humhim a si ding. Ralring lo ih a ṭongtu cun amah le amah a siatsuah aw. Mi zaangzel cun thil tampi a duh zet ṭheu, asinain zianghman a ngah cuang lo. Hnaṭuan zetmi cun a duhmi pohpoh a ngah ding. Miding pawl in thudik lo an hua, asinain mi ṭha lo ṭongkam pawl cu ningzakza le fihnungza a si. Dingnak in sualnak nei lo pawl a humhim, ṭhat lonak cu misual pawl ih tluknak a si. Mi hrekkhat pawl cu milian vekin an um, asinain zianghman an nei lo. Mi hrekkhat cu farah vekin an um, asinain thilri tampi an nei. Milian in an nunnak tlennak ah paisa hman ding an nei, asinain mi farah cu zohman in an hringhro lo. Miding pawl ih tleunak cu a tleu cuang a bang, mi ṭha lo pawl ih meikhuat cu a mit cing ding. Puarthaunak cun harsatnak lawng a suahter, midang ruahnak thurawn cu fim deuhnak a si. Ol ai deuh ih na ngahmi lennak cu a rei hlanah a hlo vivo ding, harsa zet ih na hawlmi cu rei a daih ding. Ruahsannak ngah lohli lo tikah thinlung a na, asinain saduhthahmi a kim tikah nunnak cu lungawinak in a khat. Nunsimnak thu zianghman a siar lotu pawl cu anmah le anmah an siat awter ding. Nunsimnak thu a thlunmi pawl cu an him ding a si. Mifim mi pawl ih zirhnak cu nunnak cerhti a si. Cu pawl in na nunnak cu ṭihphannak sungih a um tikah an luatter ding. Fimthiamnak in upatnak a hlawh, asinain zumtlak a si lomi pawl cu siatnak lamzin ah an feh. Mifim pawl cu thil an tuah hlanah khua an ruat ta ṭheu, asinain mi aa pawl cun an aatnak sawn an phuang. Rinsantlak lo tlangautu pawl in harnak an suahter, asinain zumtlakmi palai pawl in daihnak an suahpi. Nunsimnak ngai duh lo cu farah le mualphonak a si, asinain nunsimnak a ngaitu cu upatnak an co ding. Saduhthahmi ngah hi ziangtlukin a ṭha. Mi aa pawl cun ṭhat lonak ihsin kirsal ding an duh lo. Mifim pawl thawn um tlang awla na fim ding. Mi aa na pawl a si ahcun harnak na tong ding. Misual pawl cu harsatnak in hmunkip ah a thlun, asinain miding pawl cu ṭhatnak laksawng an co ding. Miṭha in a tu le a fa tiangin a lennak a roh ding, asinain misual pawl ih lennak cu miding pawl kut ah a thleng ding. Thlawh lomi loram ihsin farah hrangah rawl tampi a suah ding, asinain dingthluk lairelnak a um lo ruangah a suakmi rawl hman an sunglam ding. Na fapa na hrem lo ahcun amah na duhdawt lo a si, na duhdawt a si ahcun nun na sim ding. Miding pawl in eikhop rawl an nei, asinain miṭhalo pawl cu kumkhua in an ril a rawng. Thufim bung 14. Nunau fim pawl in an inn an sak, asinain a aa pawl in an mai kut lala in an balsiat. Miding pawl in Bawipa an ṭihzah, asinain mi hrokhrawl pawl cun ziangah an siar lo. Mi aa hngal in tamtuk an ṭong ih mifim pa ih ṭongkam in amah kha a humhim. Hnaṭuantu ding cawcang pawl an um lo ahcun na cuam cu a lawng ding. Asinain cawcang pawl ih thazaang in rawl tampi a suah ding. Rintlakmi thutheitu in thudik a sim ṭheu. Asinain rintlak lomi cun thuphan lawnglawng a sim. Mi puarthau pawl cu mifim an cang thei dah lo. Asinain mifim pawl cun olten thu an zir. Mi aa pawl kiangkap ah um hlah. Nangmah lo zirh ding zianghman an nei lo. Ziang ruangah mifim cu a fim? Ziang ka tuah ding ti a theih ruangah a fim. Ziang ruangah mi aa cu a aa? Ka thei a si tiah a ruah awk ruangah a aa. Mi aa pawl cu an sual khalah sual sir awk ti an nei lo. Asinain miding cun ngaithiammi si ding kha a duh. Na lungawinak cu nangmah ih ta a si. Na riahsiatnak khal nangmah ih ta a si. Zohman in an lo ṭawmpi thei lo ding. Miṭhalo pa ih inn a siat ṭheh hnu hmanah miṭha pa ih deu cu a fek ringring hrih ding. Mihrek in lamzin dik ti ih an ruahmi a netnak ah thihnak ih mi hruaitu lamzin a um. Hnihnak aw in riahsiatnak aw a thup thei. Sikhalsehla lungawinak a cem tikah riahsiatnak cu a tang ringring ding. Miṭhalo in an ṭhat lo man an ngah ding ih miṭha in an ṭhat man an ngah ding. Ruahnak mal pawl in ziang hmuahhmuah an zum. Mifim pawl cun an fehnak kha ṭha tein an zoh ta ṭheu. Mifim pawl cu ralring tein an um ih ṭhat lonak kha an hrial. Asinain mi aa cun ralringnak nei loin zamrang tukin a tuah ṭheu. Mi thintawi pawl cu athlawh zetin thil an tuah. Asinain mifim deuh pawl cu tangdor tein an um. Ruahnak mal pawl cu atman an ngah ding. Asinain mifim cun an fim man ah fimthiamnak an co ding. Miṭhalo pawl cu miṭha pawl hmaiah an kun ih mithmai ṭha ngah dingin zaangfah an dil. Mifarah pawl cu an inn hnen hman in an hrial. Asinain milian pawl cu rualpi tampi an nei. Mi lungawi si na duh ahcun mifarah va zaangfah aw. Midang hmuhsuam cu sualnak a si. Ṭhatnak hrang lawng khua na khan ahcun mi in an lo zum ding ih an lo upat ding. Asinain ṭhat lonak hrang khuakhan cu palhnak a si. Hnaṭuan khung ṭuan awla na cawm aw thei ding. Tomen ih ṭong rero cu farahnak a si. Mifim pawl cu lennak laksawng pek an si ding. Asinain mi aa pawl cu an aatnak in theih theih an si. Thudik simtu thutheitu cun nunnak a humhim ding. Asinain thuphan pertu cu mizuartu a si. Pathian ṭihzahnak in mi pakhat le a innsang hnenah mah le mah rinsan awknak le humhimnak a pek. Thihnak in luat na duh maw? Bawipa ṭihzah cu nunnak cerhti a si. Siangpahrang ih hu le thawm cu a ukmi tam le mal parah a um. A ukmi an um lo ahcun amah lawng cu zianghman a si lo. Thinsaumi cu mifim a si. Asinain na thin a tawi ahcun na aatnak kha na langter. Thindaihnak in pumsa a damter. Asinain iksiknak cu ruh hrangah khensa natnak vek a si. Mifarah pawl na hrem ahcun mifarah pawl sersiamtu Pathian na nautat a si. Asinain farah pawl zaangfahtu cu Pathian ṭihzahtu a si. Miṭhalo pawl cu anmah ih tuahmi ṭhatlonak in siatnak a thlenpi. Asinain miṭha pawl cu anmah ih felnak in a humhim. Fimnak cu mifim pawl ih lung sungah a um ih mi aa pawl ih lung sungah cun umnak hmun a nei lo. Dingnak in miphun a cawisang, sualnak cun miphun mual a photer. Siangpahrang in a felmi hnaṭuantu pawl a lawm, asinain a fel lomi hnaṭuantu pawl cu a hrem. Thufim bung 15. Awka nem ih thulehnak in thinhengnak a daiter, asinain ṭonghrang in thinhengnak a suahter sin. Mifim pawl ih lei in fimnak a karhter, mi aa pawl ih kaa in aatnak a suahter. Bawipa in hmunkip ih a cangmi thil hmuahhmuah a hmu ṭheh. Ṭhatnak kan tuah ah siseh, siatnak kan tuah ah siseh, in zoh ringring a si. Zaangfahnak ṭongkam in thinlung a nungter sal, asinain zaangfahnak um lo ṭongkam cun thinlung a kuaiter. Pa ih nunsimnak a eltu cu mi aa an si. Nunsimnak a sangtu cu mifim an si. Miding in a sumsaw an khawl, asinain miṭhalo cun harnak a thlen tikah an rak hmangral zo. Mifim pawl ruangah fimnak a karhzai, mi aa pawl ruangah karhzai a si lo. Miṭha pawl thla an cam tikah Bawipa a lung a awi, asinain miṭhalo pawl ih an kenmi raithawinak cu a fih. Miṭhalo pawl ih thil tuahzia cu Bawipa in a hua, asinain dingnak a tuahtu pawl cu a duhdawt. Thil sual na tuah ahcun na zet ih hrem na tuar ding. Nunsimnak na duh lo ahcun na thi ding. Mithi khua Sheol le hngilhnak ram sung ih a ummi pawl khal khi Bawipa in a hmu ṭheh. Ziangtinso minung in an ruahnak kha Pathian hmai ihsin a thuh thiam ding? Mihngal pawl cun nunsim an duh lo. A fim deuh pawl hnen ihsin ruahnak khal an dil dah lo. Minung cu an lungawi tikah an mithmai a ṭha, asinain an riahsiat tikah an thin a nau. Mifim pawl cun zir ding an duh, asinain mi aa pawl cu an aatnak ah khan an lung a kim ko. Mifarah pawl cu lungrethei ringring in an um, mi lungawi pawl cu an nun a nuam ringring. Bawipa ṭih phah ih malte neih hi len ih thinphan rero hnakin a ṭha sawn. Duhdawtmi pawl thawn hanghnah hangrah ei cu huat awknak hmun ih sathaw bik ei hnakin a thaw deuh. Thintawinak in tawh-awknak a suahter, asinain thinsaunak in remnak a thlenter. Mizangzel na si ahcun hmunkip ah harnak na tong ding. Miding na si ahcun harsatnak na nei lo ding. Fapa fim in a pa ih lung a awiter, mi aa lawng in a nu kha a hmuhsuam. Mi aa pawl cu anmah ih aatnak ah an thin a nuam, asinain mifim cun dingnak kha a tuah ding. Ruahnak tam deuh na lak tik paoh ah na hlawhtling ding, culo ahcun na hlawhsam ringring ko ding. A caan thawn a remmi ṭongkam ṭong ngah cu ziangtluk in so a ṭhat. Mifim cu thihnak lamah vung feh loin nunnak lamzin ah a hung feh. Bawipa in mihngal pawl ih inn cu a siatbal ding, asinain nuhmeinu ih thilri kha a kilveng ding a si. Bawipa in ruahnak ṭha lo pawl cu a hua, asinain remawknak ṭongkam ah a lung a awi. Dik lo zet ih hlawknak ngah na tum ahcun na innsang na buaiter ding. Nawhthuh lak hlah awla na san a sau ding. Miṭha pawl cun thuleh hlanah an ruat hmaisa ṭheu. Miṭha lo pawl cun zamrang in an let ih buainak an suahter. Miṭha pawl thla an cam tikah Bawipa in a ngai, asinain miṭha lo pawl ih thlacamnak cu a hnong. Mithmai ṭha in mi lung a awiter, cule thuthang ṭha cun ruh sung tiangin damnak a pek. Nunsimnak ṭha tein na ngai ahcun mifim na si. Zir ding na el ahcun nangmah le nangmah na hmuhsuam aw a si. Nunsimnak na san ahcun na fim deuh ding. Bawipa ṭihzah hi fimzirnak a si. Upatnak na co theinak dingah tangdor hmaisa aw. Thufim bung 16. Minung in khua cu kan khang ko ding, asinain a cemnak ih thuneitu cu Pathian a si. Na tuahmi hmuahhmuah cu a ṭha ṭheh in na ruat ko ding, asinain Bawipa cun thinlung lam a zoh sawn. Na tuahmi hmuahhmuah cu Bawipa ih hnenah hlan aw, na khuakhannak na hlawhtling ding. Bawipa in thil hmuahhmuah hi cemnetnak nei in a tuah. Cuvekin mi ṭha lo ih cemnetnak cu siatralnak a si. Bawipa in mi hngalhngawng pawl cu a hua. Cuvek pawl cu hremnak in a luatter lo ding. Pathian hnenah fel zet le zumtlak zetin um awla na sualnak a lo ngaithiam ding. Bawipa ih thu ngai awla ṭhat lonak na hrial thei ding. Bawipa ih lung na awiter tikah na ral pawl hman na rualpi ah na tuah thei ding. Fel lonak thawn paisa tampi neih hnakin felte ih hlawh ih paisa malte neih hi a ṭha deuh. Khuakhannak cu na nei ko ding. Asinain na tuahmi pawl ah lam a lo hruaitu cu Pathian a si. Siangpahrang cun Pathian ih hu le ham thawn thu a rel. A hmurka in a suakmi pawl cu a dik ringring. Cuai le tahnak pawl cu Pathian in dikte ih tuah a duh. Zuarmi hmuahhmuah khal felte ih tuah a duh. Ṭhat lonak tuahtu hi siangpahrang pawl in an duh lo, ziangahtile uknak feltertu cu dingnak a si. Siangpahrang in thudik theih a duh ih thudik ṭongtu kha mithmai ṭha a pe ding. Mifim cun siangpahrang lungawiter ding a zuam. Siangpahrang a thin a heng ahcun pakhatkhat an thi men thei. Siangpahrang ih mithmai a ṭhat tikah nunnak a um. A zaangfahnak cu ṭhalruah kengtu khawdur bangtuk a si. Fimnak hi sui hnakin a ṭha deuh, theihthiamnak hi ngun hnakin hril deuh ding a si. Miṭha pawl cun ṭhat lonak a hrialtu ih lamzin an thlun. Curuangah khuitawk lam na pan ti kha zohṭha aw, na nunnak a lo run thei ding. Hngalnak in siatralnak a thlenter, porh awknak in ṭumsuknak ah mi a hruai. Mifarah thawn tangdorte ih um cu mipuarthau pawl thawn hransaw ṭhen awk hnakin a ṭha deuh. An lo zirhmi kha ṭha tein ngai awla na hlawhtling ding. Bawipa kha rinsan awla na lung a awi ding. Thinlung fimmi cu thil a thleidang theitu an si. Awka thlum in mi a hip thei. Mifim hrangah fimnak cu nunnak cerhti a si. Asinain mi aa fimzirh tum cu caan a cem lak men. Mifim pawl cun an ṭong hlanah khua an ruat. Curuangah an simmi cu hmuar a nei. Zaangfahnak ṭongkam cu khuaitizu vek a si. Ka sungah a thlum ih harhdamnak hrangah a ṭha. Lamzin dik a si tiih na ruahmi kha thihnak ah a lo thlenpitu lamzin a si thei men. Na ṭuantu cu rawl a hiarnak in tam deuh hna a ṭuanter, ziangahtile a rilrawnnak kha riamter a duh. Miṭha lo pawl cun midang harsatnak pek ding lam an hawl, an ṭongkam hman in mi a kang. Miṭha lo pawl in mi relsiatnak an karhter, harnak an suahter ih rualpi ṭha hman an ṭhen awkter. Mi helhlong pawl in rualpi pawl an bum ih siatralnak lamah mi an hruai. Mit a lo sin dupdotu le kam a lo sehtu cu va ralring aw, ziangahtile ṭhat lonak ruattu an si. Ṭuakpar cu mi upa pawl ih sunlawinak lukhuh a si. Nunsaunak cu miding pawl ih covo a si. Sampar cu sunlawinak lukhuh a si. Thinsau cu thacahnak hnakin a ṭha deuh. Mah le mah uk theinak cu khuapi tampi uk theinak hnakin a ṭha deuh. Pathian ih tumtahnak theih dingah camcawhfung an zuk, asinain a thulehnak cu amah Pathian ih lairelmi a si. Thufim bung 17. Rem awk lonak inn ih puai zawh hnakin thinlung hnadaite ih buhṭhing tlangkhat ei a ṭha sawn. A fim zetmi sal cu a bawipa ih fapa santlai lomi tlunah thuneihnak a ngah ding ih ro ṭhenkhat a co ve ding. Sui lengmun cu meisa in hniksak an si. Minung thinlung cu Bawipa in a hniksak. Miṭhalo pawl cun ruahnak ṭhalo an thlun ih thuphan pertu pawl in thuphan thu kha an ngai. Mifarah na zawmtai a si ahcun a sersiamtu Pathian na zawmtai a si. Mi in vansiatnak an ton tikah na di a riam ahcun hrem na si ding. Tar pawl ih bawi lukhuh cu an tu le fa pawl an si. Nauhak pawl ih sunlawinak cu an nu le pa an si. Upat tlakmi pawl in thuphan an sim lo. Mi aa pawl cun a rem caan lai ah simrel ding an thei lo. Mi hrekkhat pawl in nawhthuh cu mitkherh vekin hna a ṭuan thei ding tiin an ruat. Ziang hmuahhmuah a tuah thei tiah an zum. Mi in nangmah a lo duhdawt ding na duh a si ahcun an sual tikah va ngaithiam aw. Sual palhnak cin ringringnak in rualpi a ṭhen thei. Mi aa vei 100 thawi hnakin mifim veikhat kawk a lut thuk sawn. Harnak a suahter ringringtu miṭhalo pawl hnenah thihnak kha zualkotu bangin thlah a si ding. A fa lonsakmi vompi ton hi mi a buai rero lai ton hnakin a ṭha deuh. Ṭhatnak kha ṭhatlonak ih a lehrultu cu ṭhatlonak khan a inn ihsin a suahsan lo ding. Tawh-awknak hramthok cu tidai khamtu kuai hramthok vek a si. Sual awknak a um hlanah baang aw. Sualnak nei lo mawhthluk le miṭhalo thiamcoter hi an pahnih in Bawipa ih huatzawng a si. Mi aa fimzirhnak hrangih tangka tampi cem hi ziangso a ṭhahnem? Ziangahtile a fim cuang lo ding, fim theinak thinlung a nei lo. Rualpi ṭha in duhdawtnak an langter ringring. Harsatnak caan ih kan bawm awk lo ah unau si man ziangso a um? Khuaruahnak nei lo mi aa lawng in midang ih leiba hrangah ṭuanvo lak in thu a kam aw. Sualnak duh cu harsatnak tuah duh thawn a bang. Na uar awk rero ahcun harsatnak na sawm thawn a bang. Thinlung ṭha lo minung cu a lamzin a tluang lo. Mi bumhmang lei cu siatralnak sungah a tla. Fapa aa cun riahsiatnak a suahter. Fapa aa a neitu cu lungawinak a nei lo. Lungawinak hi si ṭha zet a si. Thinharnak in ruh a roter. Thuṭhentu misual pawl cun nawhthuh an lak thup ih dingthluk lairelnak a um thei lo. Mifim pawl cun thil ṭha tuah ding an thei, asinain mi aa pawl cu an thinlung a vangza. Fapa aa in a pa ih hnenah thinharnak a thlenter, a nu ih hnenah lungretheihnak a thlenter. Sualnak nei lomi hrem cu a dik lo, miṭha pawl vuak cu a sia sinsin. Mifim pawl in tampi an ṭong lem lo, daite ih a ummi cu thil dik hmu theitu an si. Mi aa hman daite ih a um ahcun mifim ah ruah a si, a kaa a cip ahcun mifim bangtuk a si. Thufim bung 18. Midang thawn a pawlkom aw thei hrimhrim lomi cu mah ih duhnak lawng ruattu an si. Midang ruahnak cu a pom thei dah lo. Mi aa cun thu a theih le theih lo kha thupi ah a ruat lo. Ziangtluk ka fim ti langter ding lawng a duh. Sualnak le ningzah mualphonak cu an feh tlang ringring. Upatnak na hlohter ahcun a ai ah hmuhsuamnak na ngah ding. Minung ṭongkam hi fimnak hram a si thei. Tipi thuanthum vekin a thuk thei ih a luang ringringmi tiva vekin a thal ringring thei. Miṭhalo pawl mithmai ṭha pek cu a dik lomi a si. Miding thiam lo coter khal a dik lomi a si. Mi a hmur in tawh-awknak a suak, cun a kaa in vuakvelhnak a sawm. Mi aa a ṭong tikah amah le amah a siatsuah aw rero. A ṭongmi in amah le amah a awk aw. Mi relsiatnak thu cu a thaw nasa, a thlum zet ih kan dolh hluahhlo. Mi zangzel cu mi siatsuahtu tluk ih sia a si. Bawipa cu a hngetmi beunak inn dot hleisang a si. Miding pawl cu cutawkah an feh ih an him. Milian pawl in an sumsaw kha himnak ah an ruat. A sang ih a fek zetmi khawpi kulhnak hauhruang ah an ruat. Zokhal tangdornak a neih hlan lo cu upatnak pek a si dah lo. Mihngal pawl cu siatnak lamzin ah an um. Thu na leh hlanah ṭha tein ngai hmaisa aw. Cutin na tuah lo asile mi aa na si ih hleiah thu na lehmi kha na hmuhsuam a si. Minung thinlung in natnak a tuar theih, sikhalsehla zoso thinlung kuai cu a tuar thei? Mifim pawl cu zir duhnak thinlung an nei ringring. Mi thupi mi ton na duh maw? Thil ṭhen ding keng awla olte in na tong thei ding. Thuṭhennak zungah thu a sim hmaisa biktu pa cu midik bik a bang. Sikhalsehla cuti ih a bangnak cu amah a eltu pa in thu a suh ih a hlethlai ciamco tik tiang lawng a daih. Thuthei zet veve pahnih thuṭhennak zung ih thu an el awk ahcun camcawh fung lawng in an thu a ṭhen thei. Na unau bawm awla anih in a fekmi khawpi hauhruang vekin a lo hum ding. Asinain na tawh a si ahcun na hrangah sangka a khar ding. Na ṭong ih a suahtermi rah in na pum a lo puarter ding. Na hmur ihsin a suakmi in na lung a lo kimter ding. Na ṭongkam in na nunnak a himter thei vekin siatnak khalah a siatter thei. Curuangah na ṭongkam ruangih a ra thlengmi thil pawl cu na tuar thei a ṭul. Nupi ton cu thil ṭha ton a si. Cumi in Bawipa ih ṭhatnak na parah a langter. Mifarah a ṭong tikah a dil tein a dil ṭheu. Sikhalsehla milian pa cun awka hrang in mi a let. Rualpi hrekkhat cu caan tawite sung lawng an hmun. Sikhalsehla rualpi ṭhenkhat cu unau hnakin an tlaihsan sawn. Thufim bung 19. A dingmi mifarah si cu a hrokhrolmi mi aa hnakin a ṭha deuh. Theihnak um lo ih a duh lawng duh cu a ṭha lo. Thinsaunak um lo cun harnak ton a olte. Minung in amah ih aatnak ruangah siatralnak an tong ṭheu. Cutikah Bawipa an mawhthluk. Lennak in rualpi thar tampi a suahter. Sikhalsehla mifarah cu a rualpi cia hman in an tlansan ṭheu. Thuṭhennak zungah thuphan na sim asile cawhkuan na tong ding. Na luatnak a um lo. Mi tampi in mi thupi pawl hnenin mithmai ṭha ngah an zuam. Mi tirhsiang hrangah cun zokhal rualpi ṭha an si ṭheh. Mifarah cu a suahpi unau hman in an hnong ṭheu. Theihthiammi rualpi menmen pawl cun ziangtlukin so an tlansan sinsin ding? Ziangtluk ih a kawhhai rero khal le an kir nawn lo. Nangmah le nangmah duhdaw aw awla fimnak kha na zir thei tawkin zir aw. Na zirmi kha cing ringring awla na thil tuahmi ah na hlawhtling ding. A dik lomi thutheitu cu hremnak in a luat lo ding. Thuphan a simtu cu a siatral ding. Mi aa cu nunnuam zet ih nung dingah a tlak lo. Sal ih bawi uk ding cu a tlak lo sinsin. Na fim asile na thinlung na uk thei ding. Mi ih sualnak ngaithiam cu thil sunglawi a si. Siangpahrang thinhengnak cu kiosa huk bangtuk a si. Sikhalsehla a zaangfahnak cu hrampi parih daitla bangtuk a si. Fapa aa in siatralnak ah a pa a thlenpi, a phunzai ringringmi nupi cu catbang loin a surmi ruah bangtuk a si. Inn le sumsaw cu nu le pa ih hnen ih ngahmi rothil an si. Sikhalsehla nupi fim cu Bawipa ih hnen ihsin ngahmi a si. Zangzel in na it ringring men asile na ril a rawng ding. Pathian thukham thlun awla na nunkhua a sau ding. Ziang siar loin na um asile na thi ding. Mifarah parih zaangfahnak neih cu Bawipa ih hnenih thilpek bangtuk a si. Bawipa amah in a lo pe sal leh ding. Na fale kha an no lai ah nun sim aw, na sim lo asile anmah le anmah siatsuah aw dingin na bawm a si. Nasa zet ih thinhengtu cu hremnak a tong ding. Harnak sungin veikhat run hman awla na run sal a ṭul thotho ding. Ruahnak pekmi kha na ngai ih zirnak na neih asile nikhat hnu nikhat mifim na si ding. Minung cun a thinlung in khuakhannak tampi a nei ko ding. Sikhalsehla Bawipa ih khuakhannak lawng tuah a si ding. Duhham hi ningzahnak a si. Mifarah si hi thuphan pertu si hnakin a ṭha deuh. Bawipa ṭihzah awla na nunkhua a sau ding. Siatralnak tong loin na him ding ih na hna a ngam ding. Mihrek cu an zaang a zel tuk ih an ka sung ih rawl barh ding hman an zuam lo. Mi puarthau hrem awla ruahnak mal in fimnak a ngah ding. Mifim na si ahcun nunsimnak ihsin fim na zir ding. A pa kha a thawi ih a nu kha inn ihsin a dawitu fapa cu ningzahnak le mualphonak a suahtertu a si. Ka fapa, zirnak na bansan ahcun na theih ciami kha na hngilh sal ding. Midang siatnak lawng a ruattu ih thutheihpitu ih hnenah cun dingnak a um lo. Miṭha lo pawl in sualnak tuah an duh. Mihngal pawl cu thawi an tong ding. Mi aa pawl cu vuak an hlawh ding a si. Thufim bung 20. Zu in cu mi hmuhsuam tonnak a si. Ṭongkam a tamter ih tawh awknak a suahter. Zurit cu aat a si. A thin a hengmi siangpahrang cu a huk durdomi kiosa na ṭih vekin ṭih aw. Amah a thin a hengtertu cu mah le mah that aw bangtuk a si. Zovek mi aa khal in tawh awknak cu a suahter thei. Tawh awknak hrial thei cu upat tlak a si. Lo rih tikcu caan ih lo thlawh a zuam lotu mi zangzel cu rawl lak tikcu ah rawl khawm ding a nei lo ding. Minung in a thinlung sungih a neihmi ruahnak cu tikhur thuk sungih tidai bangtuk a si. Sikhalsehla mifim pa in a khaisuak thei ding. Zokhal in mah ih felnak fingfing an sim cio. Sikhalsehla zoso mifel taktak a tong thei? Pa cu miding le miṭha a si ahcun a fale pawl mi vanṭha an si. Thuṭhennak tokham ih a tomi siangpahrang cun thil ṭha lo hmuahhmuah kha a mit in a thleidang thluh thei. Zoso ka thinlung ka thianter zo, ka sualnak in ka thiang zo, a ti thei? Bawipa in cuai le tahnak dik lo pawl a hua. Nauhak khal in a sinak, a nuncan dan, a thiang le thiang lo, a dik le dik lo kha a tuahnak in a langter ṭheu. Hmuhnak mit le theihnak hna cu Bawipa ih tuahmi an si. Na tikcu caan ihnak in na cemter asile na farah ding. Hnaṭuan ringring awla rawl tampi na nei ding. Thil leitu in a man a tam tuk, tiah a phunzai ṭheu. Sikhalsehla a lei ih a feh hnu ahcun olte in ka lei, tiah a porh aw ṭheu. Sui tampi a um, lungvar khal tampi a um, sikhalsehla fimnak ṭongkam cu a man a khung sawnmi a si. Theih dah lomi pa hrangah amah khansaktu cu a thilri amah khannak hrangah laksak a si ding. Hrokhrawl ih ngahmi rawl cu a thaw, sikhalsehla rei lote ah a ka sungah vunnel bangtuk a si ding. Ruahnak ṭha a neimi thawn thu va rawn aw, na thil tuahmi ah na hlawhtling ding. Ṭha tein timtuah ta loin ral do hlah. A thup tein mirel a hmangtu in thuthup kha a phuang ṭheu. Curuangah mirel a hmangtu kha va kawm hlah. Na nu le na pa na camsiat asile, khawthim lakih mei-inn mit bangin na nunnak a cem ding. Olte ih na ngahmi sumsaw cu na hrangah ṭhathnemnak a mal ve ding. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah. Bawipa rinsan awla a lo run ding. A dik lomi cuai le tahnak a hmangtu pawl cu Bawipa in a hua. Kan lamzin ah kan kekar in hruaitu cu Bawipa a si. Minung in ziangtinso an fehnak ding lamzin an theih thei ding? Pathian hnen thawhlawm pek ding thu na kam hlanah ṭha tein ruat hmaisa ta aw. Culole neh hnuah na sir aw pang ding. A fimmi siangpahrang cun misual kha a hawl ih zaangfah loin a hrem ṭheu. Bawipa in ruahnak le siaṭha thleidan theinak thinlung in pek. Kan thinlung hnen ihsin khuiah so kan relh thei ding? Siangpahrang in felnak le ṭhatnak le dingnak thawn a ram a uk sung hmuah cu a uknak a hnget ding. Mino pawl ih sunlawinak cu an thazaang a si. Putar pawl ih mawinak cu an sampar hi a si. Thawinak kan ton ruangah kan ṭhatlonak a thiang. Vuaknak kan ton ruangah thinlung thianfainak kan nei. Thufim bung 21. Siangpahrang ih thinlung cu Bawipa ih kut sungah a um. Tiva luannak a thleng awk bangin amah ih duhnak paoh ah a merh. Zokhal in mah ih nundan cio hi a dik in kan ruat. Sikhalsehla Bawipa cun kan thinlung a zoh. Dingnak le a dikmi tuah cu thawinak hnakin Bawipa in a duh sawn. Miṭhalo pawl cu porhawknak le puarthaunak in a uk. Himi cu sualnak a si. Ṭha te ih khuakhang ta ih na ṭuan asile na hlawh a tling ding. Sikhalsehla zamrang in na ṭuan asile khopkham in na nei thei dah lo ding. Hrokhrolnak in ngahmi sumsaw cu a zuangmi tikhu le thihnak thang an si. Miṭhalo pawl cu anmah ih tuahmi ṭhatlonak in a siatralter ding, ziangahtile a dingmi thil tuah an duh lo. Miṭhalo pawl ih lamzin cu a kawi, sikhalsehla mithiangmi in thil dik an tuah. A phunzai ringringmi nupi thawn innpi sungih um hnak cun inn luang lukel kawmte ih mahte um a ṭha sawn. Miṭhalo pawl cu thil ṭhalo tuah an duh ringring, zo ih par khalah zaangfahnak thinlung an nei lo. Mi puarthau hrem a si tikah mi aa in fimnak a ngah, sikhalsehla mifim cu an zirh tikah a fimnak a karh. A dingmi Pathian cun miṭhalo pawl ih inn ah ziang a cang ti kha a thei ṭheh ih miṭhalo kha siatnak ah a thlenter ding. Mifarah pawl ih aunak aw a ngai duh lotu cu amah ih au tikah zokhal in an theihpi ve lo ding. A thupte ih pekmi laksawng in thinhengnak a daiter. Puan thuai ih pekmi nawhthuh in thinlingnak a nemter. Thu pakhatkhat dingte ih rel a si tikah miding pawl hrangah lungawinak a si. Sikhalsehla miṭhalo pawl hrangah cun riahsiatnak a si. Fimnak lamzin ihsin a pialmi pawl cu thihnak in a bawh. Nomnak a duhtu cu a farah ding, zu le sa a duhtu cu a lian dah lo ding. Miṭhalo pawl in miṭha pawl parih an tlunter tummi harnak cu anmah ih par lala ah a tlung ṭheu. A phunzaimi le mitawh a hmangmi nunau thawi umtlang hnak cun nelrawn ih va um ziar khi a ṭha sawn. Mifim umnak ah lennak le nomnak a um, asinain mi aa cun paisa an ngah veten an i ek ṭheh. Dingnak le zaangfahnak nei awla na nun a sau ding. Midang khal in an lo upat ding ih ṭha tein an lo tuamhlawm ding. A fimmi ralbawi cun micak pawl ih kilmi khawpi a la thei ih an rinsanmi hauhruang khal a siat thei. A lei le a kaa a kil theitu cu harnak in a luat ding. Mi puarthau, mi porh aw le hngal zet ih a nungmi pa cu a hmin ah mi hmuhsuamtu an ti. Hnaṭuan zianghman a zuam lomi mi zaangzel cu amah le amah a that aw rero a si. Sunvu a ruahmi cu ziang ka ngah pei ti lawng a si. Asinain miding pawl cun ui loin siang zetin an pek. Miṭhalo ih raithawinak cu Bawipa in a fih. Thinlung put ṭhalo thawn a tuahmi cu a fih sinsin. Thuphan per a dik lomi theihpitu cu a siatral ding. Sikhalsehla thudik a simtu ih thu cu cohlan a si ding. Miding cu amah le amah a rinsan aw ṭheu. Sikhalsehla miṭhalo cun a titer aw ṭheu. Bawipa na dodal a si ahcun milai ih fimnak, thiamnak le theihfiangnak pawl in a lo bawm thei lo ding. Raldonak ni hrangah rang tla cu timtuah cia an si. Sikhalsehla nehnak cu Bawipa hnenin a rami a si. Thufim bung 22. Lennak hnakin hminṭhatnak hril ding a si sawn. Zaangfahnak cu sui le ngun hnakin a ṭha sawn. Mifarah le milian an bangawknak zawnte a um. Cumi cu Bawipa ih sersiammi veve an sinak hi a si. Mifim cu harnak a rat kha a hmuh tikah a hrial. Sikhalsehla mi aa cun a pahcih hluahhlo ih neh hnuah a sir aw. Tangdor in Bawipa ṭihzah awla lennak, upatnak le nunsaunak na ngah ding. Miṭhalo pawl ih lamzin cu hling le thang in a khat. Mah ih nunnak a duhtu cun hlatpi in a hrial ding. Nauhak kha nundan dik zirh aw, a tar tiangin cuih lamzin ihsin a pial lo ding. Mifarah cu milian ih sal a si, cawitu cu coihtu ih sal a si. Dinglonak thlaici na tuh asile harsatnak na at ding. Midang pawl na hrem theinak khal a reh ding. Tirhsiang awla na rawl kha farah pawl hlawm aw, thluasuah na ngah ding. Mi puarthau dawi hlo uhla buainak a reh ding. Tawh-awknak le nautat awknak khal a hlo ding. Thinlung thiang a keng ih awka thlum a neimi cun siangpahrang a rualpi ah a tuah thei ding. Bawipa in thuphan a simtu pawl a dawi hlo ih thudik a simtu pawl kha him tein a kilveng. Mi zaangzel cu inn ah a um men, inn leng ka suah asile kiosa in i keu that ding, a ti. Hlawhhlangnu ih hmurka cu a thukmi khur a si. Bawipa ih thinhengnak a tuahtu pawl cu cuih khur sungah an tla ding. Nauhak thinlung sungah huatsuahnak a um ringring. Nunsimnak fung cun ṭha deuh in a zirh thei ding. Mah ih lennak duh ruangih mi farah a hremtu le milian a tlontu cu a farah ding. Mifim pawl ih thufim 30. Na hna i tun aw, mifim pawl ih thusimmi ka lo zirh ding. Cun ka fimthiamnak na thinlung sungah cing aw. Na thinlung sungah na ret asile na lung a awi ding. Na hmurka ah ralring cia in an um ding. Bawipa kha rinsan aw, tiah ka lo duhsak. Curuangah himi thu pawl tuihni ah ka lo zirhnak cu a si. Nangmah ih hrangah thufim 30 ka lo ngansak. Hi thufim pawl cu fimnak le ruahnak ṭha thawn a khatmi an si. Cule hi thufim pawl in thudik a lo theihter ding ih nangmah tirh a lo fialtu kha dikte in thu na sim thei ding. Thufim 1. Mifarah kha a farah ruangah a thil va long hlah, thuṭhennak zung sung khalah va hrem hlah. Ziangahtile Bawipa in an thu a ṭanpi ding ih anmah a siatsuahtu pawl ih nunnak kha a siatter ding. Thufim 2. Thinheng a hmangmi le thintawimi va kawm hlah, ziangahtile an nundan na cawn ngah pang asile na ṭhin thei nawn lo ding. Thufim 3. Midang leiba hrangah ṭuanvo lakin thu va kam hlah, na sam thei lo asile na ihkhun hman an lo laksak ding. Thufim 4. Nan pupa pawl ih an rak tuah ciami ramri kha ṭhawn hlah. Thufim 5. A hnaṭuannak ih a thiam zetmi na hmu maw? Amah cu mizaran hnenah si loin siangpahrang hnenah a ṭuan ding. Thufim bung 23. Thufim 6. Uktu bawi thawn rawl na ei tikah na hmaiah zoso a um ti kha ṭha tein zoh aw. Rawl phammi na si ahcun sup aw deuh aw. A lo pekmi rawl thawthaw kha hahiau hlah, ziangahtile an lo bumnak rawl a si thei. Thufim 7. Na nunnak siatsuah aw tiangtiang in lennak va hawl hlah. A colh hna thiam in fim aw, ziangahtile na paisa cu mitṭhep karah a hlo theimi a si. Thlabun hrukin mupi bangin a zuang hlo ding. Thufim 8. Tirhfakmi ih rawl va ei hlah, rawl thaw a lo domi khal va hahiau hlah, ziangahtile a thinlung put bangtukin a nunzia cu a si. In aw, ei aw, a lo ti ding. Sikhalsehla cumi cu a thinlung takin a lo timi a si lo. Na eimi hmuahhmuah kha na luak sal ṭheh ding ih na awka thiam hmuahhmuah khal thulolak a si ṭheh ding. Thufim 9. Mi a thei ah thu sim hlah, ziangahtile fimnak thu na relmi kha a nautat ding. Thufim 10. Hlanlai ih tuah ciami ramri kha ṭhawn hlah. Nu le pa nei lo pawl ih lo khal va long hlah, ziangahtile Bawipa cu a cakmi anmah ṭantu a si ih thukhingkhainak hmunah an lamah a ṭang ding ih an thu a simsak ding. Thufim 11. A lo zirhtu pawl thu kha ṭha tein ngai awla fimnak kha na zir thei zetin zir aw. Thufim 12. Nauhak nun sim loin um hlah. Fung ih na thawi ruangah a thi lo ding. A nunnak kha thihnak ihsin na run ngah sawn ding. Thufim 13. Ka fapa, na fim asile ka lung a awi zet ding. Fimnak thu na sim ka theih tikah ka lung a nuam ngaingai ding. Thufim 14. Misual pawl kha va daw hlah. Na nun sung Bawipa ṭihzah in um sawn aw. Cutin na um asile na hmailam a tleu ding ih na ruahsannak a hlo lo ding. Thufim 15. Ka fapa, ngai aw, fim awla lamzin dik kha thlun ringring aw. Zu le sa a phammi pawl va kom hlah, Ziangahtile zupham le sapham pawl cu an farah ding. Na tikcu le caan kha ei le ih lawng ih na cemter a si ahcun a rei hlanah puansia na sin ding. Thufim 16. A lo hringtu na pa ih thu ngai aw. Amah um hlah sehla na sem lo ding. Na nu kha a tar tikah nautat hlah. Thutak kha lei awla zuar nawn hlah. Fimnak, thuzirhnak le theihnak tla kha lei awla zuar nawn hlah. Miding mi ih pa cu a lung a awi nasa ding. Fapa fim hringtu cu a fapa parah a lung a awi ding. Na nu le na pa lungawiter aw. Nangmah a lo hringtu na nu cu lungawi in um seh. Thufim 17. Ka fapa, na thinlung takte in i ngai aw. Ka nundan hi zohṭhim aw. Hlawhhlangnu cu khur thukpi a si. Nunau uire cu thihnak thang a si. Fifir bangin mi an bawh ih mi tampi an siatsuah ih mi zuangzam ah an canter. Thufim 18. Zoso thinpit le vansang in a um ṭheu? Zoso a riah a sia ṭheu? Zoso mi thawn a to aw ṭheu? Zoso a phunzai ṭheu? Zoso a thu um loin hma a tuar ṭheu? Zoso mitsen remrem in a um ṭheu? Zu a in ringringmi pawl an si. Khuathai sungah sen zet le tleu zetin a um ih, in tikah dang sungah nal zetin a lut ding a bangmi zu kha zoh hlah. A netnak ahcun rul bangin mi a cuk ih, turse nei rulha bangin mi a cuk ṭheu. Na mit in thil phundang na hmu ding ih, ṭha tein khua na ruat thei lo ding ih, fiang tein na ṭong thei lo ding. Cutikah cun tipi thuanthum laifang ih a itmi pa bangtuk le lawng puanzar ṭhuam zim ih a itmi pa bangtuk na si ding. In thawi nain a na lo, in vuak nain ka thei lo. Ziangtikah ka tho ding ih a dang in ding ka hawl hrih ding, tiah na ti ding. Thufim bung 24. Thufim 19. Mi ṭha lo pawl kha va daw hlah, anmah thawn pawl aw hlah uh. Anih pawl cu mi siatsuahnak ding thu lawnglawng an ruat ih, mi siatsuahnak ding thu lawnglawng an sim. Thufim 20. Inn cu fimnak in sak a si ih, theihnak in hngetter a si. Theihnak in inn khaan hmuahhmuah cu a sunglawimi le a mawimi thilri in a thuam. Thufim hluan 1. Cah hnakin fim a ṭha sawn, cah hnakin theihnak a thupi sawn. Ral na do hlanah ralring zetin timtuahnak nei aw. Ruahnak ṭha petu tam na neih tik paoh ah ral na nehnak ding a tam a si. Fimnak hluan 2. Fimnak cu mi aa hrangah cun a sang tuk ih a thei thei lo. Thil thupi rel tikah zianghman sim ding a thei lo. Thufim hluan 3. Thil ṭha lo tuah ding lawnglawng khua a khangtu cu a hmin ah harnak tuahtu an ti. Mi aa ih tumtahmi pohpoh cu sualnak a si. Mi hmuhsuam a hmangtu cu zokhal in an hua. Thufim hluan 4. Harnak caan ah na bei a dong mai a si ahcun mi santlai lo taktak na si. Thufim hluan 5. Thah ding ih an hruaimi na hmuh ahcun zamrang in va run aw. Himi cu ka hnaṭuan a si lo tiin um men hlah. Ziangahtile Pathian in a thu cu a thei ih na thinlung a zoh a si. A lo thlingthla ringring ih na tuahmi vekin a lo sam leh ding. Thufim hluan 6. Ka fapa, khuaitizu kha ei aw, a thaw a si. A thlar sungin a tlami khuaitizu cu a thlum bangin fimnak cu na nunnak hrangah a ṭhami a si. Fimnak na neih asile na hmailam a tleu ding ih na ruahsannak a hlo lo ding. Thufim hluan 7. Miṭhalo pa a bawh ih a inn siahbal ding a tumtu mihelhlong pa vekin va nung hlah. Ziangahtile miding cu vei sarih tiang tlu hmansehla a tho sal ding. Sikhalsehla miṭhalo cu vansiatnak in a siatsuah ding. Thufim hluan 8. Na ral kha vansiatnak a ton tikah na lungawi hlah, a rilhbah tikah na diriam hlah. Na lung a awi asile Bawipa in a lo hmu ding ih a lung a awi lo ding. Cutikah hrem loin a thlah sal pang ding. Thufim hluan 9. Miṭhalo pawl ruangah thinnuam loin um hlah. Miṭhalo pawl cu va daw hlah. Ziangahtile miṭhalo in ruahsan ding an nei lo. Miṭhalo ih mei-inn cu a mit ding. Thufim 30. Ka fapa, Bawipa le siangpahrang kha upat in ṭihzah aw. Anmah a dodaltu pawl kha va kawm hlah. Ziangahtile an hnenah harsatnak hmakhatte ah a ra thleng thei. Bawipa le siangpahrang hnenin ziangvek siatsuahnak a ra ding ti zo in a thei? A dang thufim pawl. Himi pawl khal hi mifim pawl ih simmi thu an si. Thuṭhen tikih mi ṭanbul neih cu a ṭha lo. Miṭhalo kha miding a si a titu thuṭhentu bawi cu mi in an camsiat ding ih miphun tinkim in an hua ding. Sikhalsehla misual a hremtu cu a ṭhangso ding ih mi upatnak a co ding. Felte ih thuleh cu rualpi taktak sinak langtertu a si. Lo le ram ṭhate ih na neih hnuah le pumcawmnak ding na hram a hnget hnu lawngah inn sak aw. Thuhla fiangte ih thei loin mi sual va puh hlah. Midang in an lo ruahsualnak ding thu tla va sim hlah. Ka parih a tuah vekin a parah ka tuah ve ding, a tuahmi vekin ka lehrul ding, tiah ti hlah. Mi aa zangzel pa ih lo le sabit hmuan sungin ka feh. Zohhnik, hlingbur in a khat ih leilung cu hrampi in a khuh ṭheh. Cun a kulhnak lungto phardawl khal a cim ṭheh. Ṭha tein ka zoh ih khua ka ruah tikah hitiin fimzirhnak ka ngah. Malte in ka zau ta hrih pei, malte in ka it ta hrih pei, malte in ka cawl ta hrih pei, na ti sungah farahnak cu rukru bangtuk in le tlaksamnak cu hriamnam thawn mi a simtu rukru bangin a ra thleng ding. Thufim bung 25. Solomon ih thufim dang pawl. A tanglam ih thu pawl khal hi Solomon ih thufim an si ih Judah siangpahrang Hezekiah ih milai pawl in an ngan sinmi a si. Pathian ih sunlawinak cu thil a thuh hi a si. Sikhalsehla siangpahrang pawl ih sunlawinak cu thil an phuan hi a si. Siangpahrang in ziang a ruat ti cu kan thei thei lo. A sang zetmi van le a thuk zetmi tipi thuanthum bangtuk in kan theih ban lomi a si. Ngun khi a ek thianter awla sosu thiam in thil mawi zet ah a ser ding. Siangpahrang hnen ih ruahnak ṭha lo a petu kha dawi hlah uhla, a uknak cu dingthluk lairelnak thawn a hnget ding. Siangpahrang hmaiah upat va cuh hlah. Mi upa pawl ih umnak hmun khalah va ding hlah. Ziangahtile hitawkah hung to aw ti cu nangmah hnakin a upa sawnmi tonak kian aw ti hnakin a ṭha sawn. Thil na hmuhmi kha zamrang tukin thuṭhennak zungah va sim hlah, ziangahtile tetti dangin na palhnak a langter sal asile ziangso na tuah ding? Na innhnen thawn nan ruahnak a bang awk thei lo asile nanmah tein remnak tuah uh, cule nan thuthup kha va phuang hlah. Na phuang pang asile mi in thu na thup thei lo kha an thei ding ih na ningzahnak a cem dah nawn lo ding. A caan a si laite ih ṭongmi ṭongkam cu ngunkheng sungih sui thingrah bangtuk a si. Mifim zet nunsimtu ih simmi thu cu a ngai duhtu ih hrangah sui zunghruk le sui hlawnthil bangtuk a si. Palai fel cu a thlahtu ih hrangah thinlung daitertu a si. Rawl lak caan niling laifang ih rialti bangtuk a si. Thil ka lo pe ding tiah thumi a kam ih a pe dah lotu cu ruah tel lo khuadur le tidai keng lo thli bangtuk a si. Thinsaunak thawn uktu bawi hman kha lem a theih. Aw ka nem in thinlung hak hman a nemter thei. Na ṭul zat hnak ih tam deuh khuaitizu ei hlah. Tam tuk na ei asile na luak ding. Na innhnen kha leng tam tuk hlah. Na len tam tuk asile a lo ning ding ih a lo hua ding. A dik loin mi sualpuhnak cu mi a that theimi talhtum, ralnam le conkiang vek a si. Harnak caan ah rinsan tlak lomi rinsan cu hahnin thawi rawl keu le ke awl thawi feh bangtuk a si. Riahsiat thinharmi hnenih hla va sak cu khuasik ni ih puanhlum phoih le hmapar ih cite phulh bangtuk a si. Na ral a ril a rawng asile ei ding rawl pe aw. A ti a hal asile in ding tidai pe aw. Cuti ih na tuah asile a luthlung ah meiling na ret a si ding. Bawipa in ṭhatman a lo pe ding. Saklam thli in ruah a ratpi bangtukin mi relsiatnak in thinhengnak a suahpi. A phunzai ringringmi nupi thawi innpi sungih um tlang hnakin inn luang lukel kawmte ih um a ṭha sawn. Ramhlapi ihsin thuthang ṭha theih cu dangcar tihal laifang ih tidai daite in bangtuk a si. Miding in miṭhalo pa nehnak a coter a si ahcun thih sirawimi tikhur asilole cirh tibal vek a si. Khuaitizu tam tuk ei cu a ṭha lo. Cuvekin mi hnen ihsin thangṭhatnak tam tuk ngah tum cu a ṭha lo. Mah ih thinhengnak a sup thei lotu cu khuakulhnak hauhruang a cim ih a siatmi khua bangtuk a si. Olte in ral an lut ding. Thufim bung 26. Thangṭhat upatnak cu mi aa hrangah a kaih lo. Khuaṭhal caan ih vur tla bangtuk le rawl lak caan ih ruahsur bangtuk a si. Tican nei lomi camsiatnak cu sunṭam le vanvazuang bangin umhmun an nei lo. Funghreu cu rang vuaknak ah, rang kakharh cu lak kakharhnak ah, fungfek cu mi aa vuaknak ah a si. Mi aa kha mi aa biakin bia hlah. A lo biak dan vek ih na biak ve asile amah thawn nan bang aw ding. Mi aa kha amah thawn kaih aw in bia aw. Cuti ih na ti lo asile ka fim tiah a ruat aw sual ding. Mi aa kha palai ih a thlahtu cu amah le amah ketan aw vek a si. Harnak a tong ding. Thufim cu mi aa pawl ih kaa ahcun A thlai aw menmenmi ke awlpa ih ke bangtuk a si. Zianghman ṭhathnemnak a nei lo. Mi aa upatnak pek cu saihli ah saihlum ṭawncih bangtuk a si. Ṭhathnemnak a nei lo. Mi aa ih thufim ṭongṭhimnak hman cu zuripa in a kut suntu hling a coih tum vek a si. Hnaṭuan petu bawi in a tawivakmi zuri le mi aa a tonmi paoh hnaṭuan a pek ahcun, li le thal thawn mi a tuahmawh rerotu a bang, a aatnak langter sal rerotu mi aa cu mah ih luak ei saltu uico bangtuk a si. Mah le mah ka fim ti ih a ruat awtu hnakin mi aa bik hrangah ruahsannak a um sawn. Mi zangzel ziangah inn lengah a suak dah lo? Ziangso a ṭih? Kiosa maw a ṭih? Mi zangzel cu sangka khar a kopza ih a merh awk rero bangin a ihkhun parah a let aw rero men. Mi hrekkhat cu an zangzel tuk ih an ka sung ih rawlsan hman an zuam lo. Mi zangzel cu fimkhur zetin thu a let theimi mifim pasarih hnakin amah ih ruahnak ahcun a fim sawn. Mah thawn a pehpar aw lomi tawh awknak ih a teltu cu amahte a fehtu uico ih hnakawr kaitu bangtuk a si. Mi a bum ih ka lo capoh men a titu cu mei alhtom le conkiang hriamnam thawn mi a tuahmawhtu mi molh bangtuk a si. Zanthing a um lo asile meisa a mit, a thupte mi relsiat hmangtu an um lo le tawh awknak a dai. Meihol in meiling a vamter ih thing in meisa a alhter bangtukin mi tawh a hmangtu pawl in tawh awknak an suahpi ṭheu. Mi a relsiatu ih ṭongkam cu rawl thaw bangtuk a si. Pum sung tiangin a lut vivo. Awka thlum a nei nain thinlung ṭha lomi cu mawi zet ih hnihmi leibel bangtuk a si. Mi a huatnak a neitu cun awka ṭha in mi a bia ṭheu. Sikhalsehla a thinlung cu mi bumnak in a khat. Mi zaangfah zet bangin a ṭongtu khi va zum hlah, ziangahtile a thinlung cu fihnungza thil in a khat. A thinlung sungih a ummi huatnak cu bumnak in a khuh khale a ṭhat lonak cu mizapi in an hmu thotho ding. Midang tlaknak dingah khur a laitu cu cuih khur ah amah a tla ding. Midang nennak dingah lung a hriltu cu cuih lung in amah a nen ding. Thuphan sim a hmangmi lei in bumnak a tuartu kha a hua. A hrokhrolmi ka in siatsuahnak lawng a suahpi. Thufim bung 27. Thaizing thu ah tluangkhawng hlah. Cuih ni in ziang a suahpi ding ti na thei lo. Ziangtik khalah nangmah le nangmah lawm aw hlah. Midang a si lo le mikhual in lo lawm sawn hai seh. Lungto le vunnel ih khing rih dan hi aat ruangih tonmi harsatnak thawi ṭhim ahcun zianghman ti tham a si lo. Thinheng cu a sekha zet ih mi a siatsuah thei. Asinain iksiknak thawi ṭhim ahcun zianghman ti tham a si lo. Ziangah i poisa lo ti ih a lo ruah ding hnak cun mi pakhat hmaiton ih a sualmawhnak va remsak khi a ṭha sawn. Rualpi ṭha cu na thin a lo natter hmanah duhsaknak ṭha a nei. Sikhalsehla na ral in na liang ih a lo kuah asile ralring aw. Na pum a puar tikah cun khuaitizu hman na duh lo ding nain na rilrawn laifang ahcun a kha zetmi rawl hman khi thlum na ti ding. Mah ih innsang ih sivakvaitu cu bu a hlum lomi vate bangtuk a si. Rimhmui le sathau rimthaw cun na thin a lo nuamter nain thinharnak cun na hnangamnak a balsiat thluh ṭheu. Na rualpi ṭha siseh, na nu le na pa ih rualpi ṭha siseh, va hngilh hlah. Harsatnak na ton tikah na unau va sim hlah. Khuahlatpi ih a um na unau hnakin na kiang nai ih a ummi na innhnen in a lo bawm thei sawn a si. Ka fapa, fimvar tein um awla ka lung a awi ding. I soiseltu pawl kha ṭongkam ka let thei hai ding. Mifimvar cun harsatnak a rami an hmu ih an kian ṭheu. Ziang a ruat cuca lo pawl cun harsatnak an pan ih neh hnuah an sir aw sal ṭheu. Theih dah lomi pa ih leiba hrangah aamahkhan tuah ngamtu cu a neihmi thil kha aamahkhannak ah laksak thluh ding a si. Zingpit ih a it laimi na rualpi ringzet ih na biak ahcun na camriam thawn a bangrep a si. Cat loin a phunzaimi nupi cu nikhua cen ih ruahti for rero thawn an bang aw. Cunu cu ziangtinso daite in na umter thei ding? Thlihrang teh na kham thei dah maw? Culole na kut zaphak in siti teh na hum thei dah maw? Thir le thir an tat awk bangin milai khal pakhat le pakhat hnenin fimnak an zir a si. Theikung khi ṭha tein na tuamhlawm ahcun theirah ei ding na nei ding. Mah ih Bawipa a zohṭhatu hnen-um cu upat an co ding. Tidai sungih na hmel na hmuh bangin na sinak khal na thinlung sungah na hmu ve. Milai ih duhhiarnak hi mithi khua vek a si. A khat zo ti a um dah lo. Sui le ngun khi meisa in an hniksak thei. Milai ih mizia khal porhnak in hniksak a theih ve. Mi aa pa khi thizik tein thawi khal awla a aatnak cu na thawi tlan thei cuang lo ding. Na tuurun kha ṭha tein tuamhlawm awla na cawrual pawl kha ralring thei tawpin zoh aw. Ziangahtile lennak hi kumkhua in a hmun lo. Siangpahrang lukhuh hman kumkhua an hmun ve lo. Tlanghram ah rawlko na lak thluh ih hrampi na thlawh lai ah rawlko neta pawl an kho lai rero. Na tuu pawl ih hmul in hnipuan na tah thei ih na me hrekkhat na zuar man in loram na lei thei. A tang laimi na me pawl in na innsang le na hnen-um nunau pawl ih in dingah me hnawi an lo pe ding. Thufim bung 28. Miṭha lo cu zohman ih dawi loin anmahte an tlan. Sikhalsehla miding fel cu kiosa vekin an ral a ṭha. Ram pakhat a sual tikah uktu pakhat hnu pakhat an thleng aw vivo. Sikhalsehla ram pakhatkhat in mifim le thuruat thiam hruaitu a nei ahcun cuih ram cu a cak ih reipi a hmun. Mifarah pawl a hrem ih harsatnak a petu ram uktu cu lo rawl a siatsuahtu ruah takzet thawn an bang aw. Daan ziang siar lo ih na um ahcun miṭha lo lamṭang na si. Asinain daan na thlun ahcun miṭha lo pawl dodaltu na si. Misual ral pawl cun thudik hi ziangvek a si ti an thei lo. Asinain Bawipa a biatu pawl cun fiang tein an thei. Thinlung tluangtlam lo ih milian si hnakin tluangtlam zet ih mifarah si a ṭha sawn. Daan a thlunmi tlangvalpa cu mifimvar a si. Mihrong a va komtu cu a pa ih mithmai baltertu a si. Midang hnen ihsin tangka ṭhang le a miat ih milian na si ahcun Na lennak cu mifarah pawl zaangfahtu ih hnenah a thleng leh ding. Daan na thlun lo asile na thlacamnak cu Pathian thinhengtertu sawn a si. Mi tluangtlam pakhat khi nungsual dingih na bum a si ahcun nangmah le nangmah cuih sualnak ahcun na awk aw ding. Zianghman sualnak a nei lomi cu laksawng ṭha an co ding. Milian pawl in anmah le anmah khi mifim zet ah an ruat aw ṭheu. Asinain mi ih thinlung a theitu mifarah pakhat khi a fim sawn. Miṭha pakhat uktu bawi a hung si tikah mi tampi an lung a awi. Asinain miṭha lo uktu ih an can tikah misenpi cu an relh thluh. Na sualnak thuh na tum ahcun na hlawhtling dah lo ding. Na sualnak cu phuang in hlon hlah aw. Pathian in a lo zaangfah ding. Bawipa cu kumkhua in ṭihzah awla na thin a nuam ding. Na lung a ruh ahcun na nunnak a siatral ding. Mi uk ṭha lo pawl ih hnuai ah farah pawl cu ṭantu an nei lo. Cuih uktu cu kiosa huk rero le vom hervak rero vekin ṭih a nung. Thinlung ruahnak nei cuca lomi uktu cu uktu ṭha lo zet a si. Dinglonak a huatu cun caan reipi ram a uk ding. Laithattu cu amah ih thlankhur zamrang zet ih a lai rerotu a si. Kham ding a si lo. Tlaitluang awla na him ding. Na lungput a tluan lo ahcun rinlopi ah khur sungah na tla ding. Lothlo milaw zet cun ei ding tampi a nei. Tikcu caan a lak ih a cemraltertu cu kumkhua in a farah ding. Rintlak mifel cun a nuam le a famkimmi nunnak a nei. Asinain zamrang zet ih len a duh ahcun hremnak a tuar ding. Mi thleidan neih cu a ṭha lo, sikhalsehla thuṭhentu hrekkhat cun nawhthuh fate men duh ah thu an rel sual ṭheu. Mi duhham pawl in zamrang zet ih len an duh tuk ruangah farahnak an hnenah a thleng zik ti khi an thei nawn lo. Mi pakhat ih mawhnak va remsak awla neh hnu ahcun na polh rero hnakin a lung a awi sawn ding. A nu le pa ih thilri ruk in sual a si lo ti ih a ruattu cu rukru thawn an dang aw lo. Duhhamnak cun harsatnak a suahter. Bawipa rinsan awla na hlawk sawn ding. Mah ruahnak lawng ih ṭan cu aat hna a si. Na hnak ih a fim deuhmi pawl ih zirhnak khi thlun awla na him ding. Mifarah pawl khi thil va ṭhen awla na hlawhsam dah lo ding. Mifarah pawl na dungtun ahcun mi tampi in an lo cam ding. Mi ṭha lo pawl bawi an can tikah mipi cu an relh thluh. Sikhalsehla mi ṭha lo pawl an nau tikah cun miding pawl in ram cu an uk sal ding. Thufim, bung 29. Na nuncan an lo rem tinten, na lung a hak asile, ni khatkhat ah thosal thei nawn loin na siatral ta ding. Uktu miṭha an si ahcun ram sungmi an nun a nuam. Asinain uktu miṭha lo an si ahcun an rammi pawl an zonzai. Fimnak duhtu fapa cun a pa ih lung a awiter. Hlawhhlangnu ih hnenih paisa hmangraltu cu mi aa a si. Siangpahrang in dingnak thawn ram a uk asile an ram a hngetkhoh. Asinain sumsaw lawng a ruat asile a ukmi ram a siatral ding. Na innhnen pawl a hleifuan ih na porh asile na hrangah thang na kam thawn a bang. Midik mitluangtlam pawl an lungawi thluasuak ih an um lai ah miṭha lo pawl cu an sualnak thangah an awk aw. Miṭha in mifarah pawl ih sinak an theihsak, asinain miṭha lo pawl cun cuvek an theihsak thei lo. Midang zawn a ruat lotu cun khuapi buainak an thlenter. Mifim pawl cun thubuai an daiter. Mifim in mi aa taza a cuai tikah mi aa pa cun a hnihsan ih napi in a camriam. Mi thisen suah a poisa lomi cun miding, miṭha pohpoh khi a hua. Asinain mi tluangtlam cun miding ih nunnak a humsak. Mi aa pawl cun an thinhengnak khi hmakhatte ah an langter. Asinain ruahnak a neimi pawl cu an thin a sau ih an sup aw. Ram uktu in a dik lomi thuthang a zum asile a hnaṭuan upa pawl hmuahhmuah cu thuphanper an si ding. Mifarah siseh, mifarah hremtu siseh, thil bangrep ih an neihmi a um. Bawipa in khuahmuhnak mit a pek veve. Siangpahrang Bawipa in mifarah pawl ih covo a humsak ahcun reipi ramsungmi a uk ding. Nauhak hrangah cun nuncan rem le daan ṭha thlunter hi thil ṭha a si. Nauhak pakhat amah ih thuthu ih a nun ahcun a nu ningzaktertu a si ding. Miṭha lo pawl an lal tikah sualnak a karhzai, asinain miding pawl in cuih miṭha lo pawl an nau vivo kha an hmu ding. Na fapa kha daan ṭha thlunnak ah nun sim awla amah ih ruangah na hmai a hngal ringring ding. Anih cun ziangtik khalah na ningzahnak a suahter lo ding. Pathian ih hmuhsaknak a um lo ahcun mipi cu an vaivuan ṭheh. Pathian ih daan a thluntu cu mi lungawi an si. Hnen-um pakhatkhat hmurka ih va biak men cun a nuncan na rem thei lo ding. Na sim duhmi cu a thei ding nain na thu cu zianghman ah a siar lo ding. Ruat hmaisa lo ih a ṭongtu hnakin ruat ciamciam ih a ṭongtu mi aa hrangah ruahsannak a tam sawn. Na hnen-um ih duhmi hmuahhmuah a sen lai ihsin na rak pek ringring a si ahcun, ni khatkhat ah na neihmi hmuahhmuah a lo laksak thluh leh ding. Thinbahlak pawl cun tawh-awknak le buainak tampi an suahter. Puarthau hngalhngawngnak hin siatralnak ah a lo thlenter ding. Asinain tangdorte ih na um ahcun mi ih upat na co ding. Fifir ih rualpi cu a hrangah ralṭihnung bik a si. Thuṭhennak zungah thudik a sim asile hremnak a tuar ding. Thudik a sim lo asile Pathian in a camsiat ding. Midang ih an lo ruahdan poisa tuk ih um khi ṭihnungza a si. Asinain Bawipa na rinsan ahcun phan ding a um lo. Mi hmuahhmuah in anmah uktu bawi ih mithmai ṭha co cu an duh thluh. Asinain Bawipa ih hnen lawnglawng in a dingmi thuṭhennak cu na co ding. Miṭha in miṭha lo an hua, miṭha lo in miṭha an hua ve. Thufim bung 30. Agur ih ṭongmi. Hi pawl hi Jakeh fapa Agur ih ṭongmi an si. Maw Pathian, ka thinlung a bang, ka thazaang khal a bang thluh zo, zianghman ka tuah thei nawn lo. Kei cu ramsa vek ka si thlang, minung ka bang nawn lo, milai thinlung khal ka nei nawn lo, fimthiamnak khal ka zir dah lo, Pathian thu khal zianghman ka thei lo. Zoso vancung thuhla hi a thei thluhtu? Zoso a kut in thli a kai theitu? Asilole zoso puansia in tidai a fun theitu? Asilole zoso lei le van ih ramri a ṭhen theitu? Cupa cu zoso a si, na thei dah maw? A fapa teh zo a si? Pathian ih ṭongkam pohpoh cu a dik a si. Amah cu humhimnak a hawltu ih hrangah ralphaw a si. Pathian ih ṭongkam cu bet hlah, a lo kawk ding ih na thuphanpernak kha a langter ding. Thufim dang pawl. Maw Pathian, na hnenah thil pahnih ka lo dil, ka thih hlanah i coter hram aw. Thuphanpertu si lo dingin i kil aw. Farah tuk le lian tuk khalin i tuah hlah awla ka khop tawk fang lawng rawl i pe hram aw. Thil tampi ka nei ahcun, Bawipa, ka ṭul lo, ka ti pang ding. Ka farah tuk ahcun ruk ka ru pang ding ih ka Pathian hmin ka thangsiatter pang ding. Ziangtik hmanah hnen-um khi a bawipa ih hmaiah va soisel hlah. Na soisel asile hnen-um in a lo camriam ding ih mual na pho sawn ding. Pa le pawl a camsiat ih nu le pawl lungtong lotu an um. Borhbah zet cingin mah le mah a thianghlim zet ti ih a ruat awtu an um. Mi ṭha zet ka si ti ih a ruat awmi an um. Anmah le anmah cu mi ṭha bik ah an ruat aw. Mi farah le nunhar pawl nekrawk le dekcok ih a nungmi an um. Cutiin an pum an cawm aw. Cangvat in fanu pahnih a nei ih an hmin ah, "I pe aw, i pe aw," ti an si. Khop ti a nei dah lomi thil pathum an um. A tawk zo a ti dah lotu thil pali an um a si. Cu pawl cu mithi khua Sheol, fa nei lo nucing, ruahti a hal zetmi ramcar le mih thei lomi meihliau tla an si. Zokhal a pa kha hnihsuah ih a saitu le a nu a tar tikih a hmuhsuamtu cu langta in a sa a ei ding ih tlang-ak in a mit a phorhsak ding. Ka hrangah mangbangza thuthuk pathum an um, ka theih thei lomi thil pali an um a si. Cu pawl cu van ih a zam reromi muvanlai ihzin, lungpi par ih a vakmi rul ihzin, tifinriat tlun ih tangphawlawng fehnak zin le mipa in nunau a duhnak zin tla an si. Nupi zuangzam ih cangvaih dan cu hi vekin a si. A uire ih ti a bual awk thluh hnu ahcun zianghman sualnak ka tuah ual lo, a ti. Leilung ih a tuar thei lomi thil pathum an um, a zawi thei lomi thil pali an um a si. Cumi pawl cu siangpahrang ah a hung cangmi sal, rawl duhduh in ei ding a neimi mi aa, mi mitkem zet a si nain pasal a nei thei thothotu nunau le a bawinu ih tonak a longtu hnen-umnu tla an si. Leilung tlunah a fate zet nain a fim zetmi ramsa pali an um. Cu pawl cu an tha a cak lo nain ṭhal caan ah rawl a sekkhawl ciatu sihte, a cak lo nain lungkham lakah kua a tuahtu zubui, siangpahrang an nei lo nain a rual a rual ih a ṭhawn dutdomi kharbawk. Na kut khalah na hum thei ih Siangpahrang innsung khalah na hmuh theimi dekder tla an si. An vah laifang ih zoh a thanung thil pathum an um. Ropi zet ih feh hmangmi thil pali an um a si. Cu pawl cu ramsa lakih a cak bik le zianghman ṭih a nei lomi kiosa, mecang, arcang puar le a kutthuai pawl hmai ih a feh hngualhngotu siangpahrang tla an si. Aatthlakza in na puarthau ih thil ṭha lo tuah na tum ahcun cawl awla ruat ṭha ta aw. Cawhnawi na cawh ciamco le thawhphat na ngah. Mi pakhat ih hnar na vuak le thi a suak. Na thin na soter le thubuai harsatnak na tong. Thufim, bung 31. Siangpahrang hnenah ruahnak pekmi. Hi pawl hi siangpahrang Lemuel hnenah a nu ih cahmi thufim pawl an si. Nang cu ka duhdawt zetmi ka fapa, ka thlacam ruangih ngahmi fapa, ka rilrah na si. Ziang thu so ka lo sim ding? Tisa hiarnak le nunau lamah na thazaang le na sumsaw hmang hlah. Siangpahrang tampi a siatsuahtu cu cu pawl an si. I ngaihnik, Lemuel, siangpahrang in zu in ding a si lo, zu hiarnak neih ding khal a si lo. Ziangahtile zu an in tikah daan kha an hngilh ih minunhar pawl covo khal an thei nawn lo. Zu cu mithizik pawl le thinnuam lo beidong pawl hrangah a si. Cu pawl cun in hai sehla an lungnom lonak le an farahnak tla hngilh hai seh. Mahte a sim thei lomi pawl hrangah simsak aw. Bawmtu nei lo pawl ih covo kha humsak aw. An hrangah simsak awla thuṭhentu dik va si aw. Mifarah le minunhar pawl ih covo kha humsak aw. Nupi ṭhaṭhum. Nupi ṭhaṭhum khi ziangtlukin ngah a har. Ruby lungvar mankhung hnakin man a nei deuh. A pasal in a rinsan zet ih ziangtik khalah a pasal cu a zonzai lo ding. A nun sung hmuahhmuah a pasal parah thil ṭha a tuah ringring ih siatnak a tuah dah lo. Umlak ti nei loin tuuhmul le patzai puan a tah ṭheu. Sumsawlet pawl ih tangphawlawng bangin ram kelet ihsin a innsang hrangah rawl a rak phur ṭheu. A innsang hrang rawl zal dingah le a hnen-um pawl an hnaṭuan ding tawlrelsak dingah zing thlapit in a tho ṭheu. Leiram a hawl ih a lei, a hlawhmi sumsaw in sabit hmuan a tuah. Hnaṭuan taima zet a si ih a thazaang a cak ih a law fawn. A thil tuahmi hmuahhmuah ih man neihzia a thei ih zan simpi tiang innsang hna a ṭuan. Amahte pat a hmoi ih amah ih hnipuan khal a tah. Mifarah le minunhar hnenah a tirh a siang zet. An sungte in kawrhlum an nei thluh ih thlatang khawsik caan a thlen khalah an thla a phang hrimhrim lo. Tangphah khuh a tah ih sendup mawi zet ih tahmi hnipuan a hruh. A pasal cu khuasungah mizapi ih theihmi hotu a si. Hnipuan le taikhap pawl a tuah ih sumsawlet pawl a zorh. A thazaang a cak, an upat zet ih hmailam hrangah thinphannak a nei lo. Fimkhur zet le awka nem tein a ṭong ṭheu. Umlak ti nei loin a innsang ih poihai a tawlrel ringring. A fale pawl in an thangṭhat ih a pasal khal in a lawm zet. A pasal in nunau tampi cu nupi ṭha an si cio nain nang hi a ṭha hleice na si, a ti. Iang neih cu mi a bum thei ih mawinak khal a ziam thei. Asinain Bawipa a ṭihzahtu mi nu cu lom le porhtlak a si. A tuahmi thil hmuahhmuah ruangah amah cu thangṭhat uh. Mi hmuahhmuah ih upat tlakmi nu a si. Thusimtu bung 1. Nunnak hi thulolak a si. Jerusalem siangpahrang David fapa thusimtu ih simmi pawl. Thusimtu in hiti in a ti, "Zianghman an si lo, zianghman an si lo. Thil hmuahhmuah hi zianghman an si lo." Milai in leilung tlun a nun sungih a hnaṭuanmi le a zonzaihmi hmuahhmuah in ziang ṭhathnemnak so a ngah? San khat a liam ih san dang a ra suak. Asinain leilung cu a hmun ringring ko. Ni khal a suak ih a tla sal. Cule a suahnak lamah a kir ih a suak sal lala. Thli cu thlanglam ah a hrang ih saklam khalah a hrang. A hel aw vivo ih a thoknak a thleng kir sal. Tiva hmuahhmuah tifinriat ah an luang, sikhalsehla tifinriat cu a khat cuang lo. Tiva cu an hnalam ah an kir sal ih an luan keel in an luang sal. Thil hmuahhmuah hi thinlung retheitertu an si. Minung kaa in sim cawk ding a si lo. Mit in thil a hmuhmi hi khawh ti a nei lo. Hna khal in a theihmi hi nin ti a nei lo. Thil a um zomi kha a um sal ding. Thil tuah ciami kha tuah sal an si ding. Vanrang hnuai ah hin thil thar zianghman a um lo. Zotal in, "Zohhnik uh, himi hi thil thar a si," an ti theimi a um dah maw? A um lo. Kan sem hlanpi ih a rak um ciami hlir an si. Hlanlai san kha zohman in an thei nawn lo. A ra thleng dingmi san khal cu an neh hnu ih san pawl in an thei nawn lo ding. Thusimtu ih hmuhtonmi. Kei thusimtu hi Jerusalem ah Israel siangpahrang ka rak si. Cule van hnuai ih thil umdan hmuahhmuah pawl hi fimnak hmangin theihfel le hmuhsuak dingah ka thinlung in ka ngaihtuah. Pathian in milai parah harsatnak a pekmi hi ka zoh tikah riahsiatnak ngaingai a si. Leilung tlun ih thil tuahmi hmuahhmuah hi ka hmu zo. Zohhnik uh, zianghman an si lo. Thli dawi rero sehla cubangtuk men an si. A kawi ciami cu dingter a theih lo, a um lomi cu siar a theih lo. Keimah le keimah cu a hlan ih Jerusalem a rak uktu hmuahhmuah hnakin fimnak tam sawn ka nei. Ka thinlung in fimnak le theihnak cu nasa zet ka nei a si, ka ti aw. Cuticun ka thinlung cu fimnak thei dingah le aatnak le fimlonak khal thei dingah ka hmang. Cu khal cu zianghman an si lo, thlidawi rero vek thotho a si. Fimnak a tam tikah buainak a tam, theihnak a tam tikah riahsiatnak a tam. Thusimtu bung 2. Ka thinlung tein, atu cun nomnak ka tep ve hnik pei, thil dang ruat loin nomnak lawnglawng ka ti ve hnik pei, tiah ka ti. Asinain cu khal cu zianghman a rak si lo. Hnihnak hi aat a si. Nomnak khal hi ziangso a ṭhahnem? Milai in leilung tlun kum malte an nun sungah hin thil ṭha an tuah dingmi ka hmuhsuak theinak dingah fimnak lamzin thlun in ka tha thotertu ah zu ka in ih cuticun thuṭha cu ka thinlung in ka hawl. Thil thupi zetzet ka tuah, ka hrangah inn ka sak ih sabit hmuan ka tuah, pangpar hmuan le thingkung cinnak hmuan nuam ka tuah ih rah a phunphun a rahmi thingkung tamzet ka phun. Thingkung ṭhanglai pawl titoihnak ah tiah tili tla ka tuah. Ṭuangsuak sal ka nei ih cuih tlunah salnu le salpa tampi ka lei bet. Ka neihmi caw le tuu pawl cu ka hlan ih Jerusalem ih a rak ummi zo ih neihmi hnak khalin a tam deuh. Siangpahrang pawl le ramṭhen pawl hnen ihsin sui le ngun ka khawm ciamco. Hlasaktu ah nunau siseh, mipa siseh, ka ret. Mipa in nuam an ti ṭheumi nusun khal tampi ka nei. Jerusalem ah ka hlan ih siangpahrang a rak ṭuantu hmuahhmuah hnakin ka lian deuh ih ka nasa deuh. Cule ka fimnak khal amah keel a si. Ka mit in thil ṭha a hmuhmi hmuahhmuah ka ngah ṭheh. Ka thinlung in nomnak a duhmi hmuahhmuah ka co ṭheh. Ka hnaṭuannak ihsin thinlung nomnak ka ngah ih cumi cu ka hnaṭuan man ka ngahmi laksawng a si. Hi thil hmuahhmuah hi ka ruat ih ka tuahmi le ka ṭuanmi hmuahhmuah ka ngaihtuah tikah, zohhnik uh, zianghman an si lo, thlidawi rero vek lawnglawng an si, ti fiang tein ka thei. Vanrang hnuai milai hrangah hin thil ṭhahnem zianghman a um lo a si. Cule fimnak le aatnak le fimlonak pawl hi ka khingkhai ih ka hun tahṭhim. Siangpahrang ih a tuah ciami dah ti lo, a hnu ih a rami cun zianghman tuah theimi dang a nei cuang lo. Cuti ih ka khingkhai hnuah tleunak in thimnak cu a lan vekin fimnak in aatnak cu a lan a si, ti ka thei. Mifim cun a lu ah mit a nei, asinain mi aa cu khuathim lakah a feh. Cule an pahnih tlunah mi hmuahhmuah hnenih a tlungmi khualairelnak cu a tlung thotho ding ti ka hmu. Cutikah keimah tein, mi a tonmi hi ka tong ve ding si khawh, ka fim hi ziangso a ṭhathnemnak a um cuang, tiah ka ti. Hi khal hi zianghman lo thotho a si. Mi aa an theih nawn lo vek thotho in mifim khal an thei nawn ve hai lo ding. Hmailam ahcun kan zate in hngilh ṭheh kan si ding a si. Mi aa vekin mifim khal a thi ve thotho. Curuangah nunnak hi ka hua, ziangahtile van hnuai ih thil hmuahhmuah cu riahsiatnak thlengtertu men an si. Thil hmuahhmuah hi thulolak an rak si. Thli ka rak dawi rero men a si. Van hnuai ih ka tuahmi le ka hnaṭuanmi hmuahhmuah hi ka hua. Ka neh hnu ih ka airawltu hnenah ka tanta thluh ding ti ka thei cia a si. Cupa cu mifim a si ding le mi aa a si ding hman zoso a thei? Ziang a va si hmanah ka fimnak le ka hnaṭuannak ihsin a suakmi rah hmuahhmuah cu amai ukmi an si ding fawn. Cukhal cu thulolak men a si. Leilung tlun ih ka hnaṭuanmi le ka thil timi hmuahhmuah ka ngaihtuah vivo tikah beidong in ka um. Nasa zet ih hna ka ṭuan rero kha ka sir aw. Ziangahtile zianghman a ṭuan lotu ih hnenah fimnak le theihnak le thiamnak thawn hna a ṭuantu in a neihmi hmuahhmuah a tanta ṭheh ding a si hi. Hi khal hi zianghman lo a si ih thil ṭha lo zet a si. Rethei le zonzai in a nun sung hmuahhmuah ni hnuai ah hna a ṭuan ih ziangso a ngah? A nun sung hmuahhmuah cu tuarnak le helhkam hlir an si. Zan khalah a thinlung a nuam cuang lo. Hi khal hi thulolak a si ko. Minung hrangah cun ei le in le a hnaṭuan ihsin nomnak a ngahmi kha a ṭha bik a si. Cumi khal cu Pathian kut sung ihsin a rami an si, ti ka hmu zo. Ziangahtile amah tel lo cun zoso a ei, a in thei ding ih a nuam aw thei ding? A si, amah a lungawitertu ih hnenah cun fimnak le thiamnak le lungawinak a pek. Asinain misual hnenah cun Pathian lungawitertu ih hnenih peksal thluh leh dingin phurh ding le khawm ding ṭuanvo a pek a si. Cukhal cu thulolak a si, thlidawi rero bangtuk a si. Thusimtu bung 3. Ziangtinkim in caan an nei. Ziang hmuahhmuah in caan an nei ih leilung tlun thil tinkim hrangah tikcu remcang a um. Suah caan a um ih thih caan a um. Phun caan a um ih phawi caan a um. Thah caan a um ih damter caan a um. Bal caan a um ih sak caan a um. Ṭah caan a um ih hnih caan a um. Riahsiat caan a um ih lam caan a um. Lungto hlon caan a um ih khawmsal caan a um. Pom awk caan a um ih pom awk hrial caan a um. Hawl caan a um ih hlohter caan a um. Khawm caan a um ih hlon caan a um. Thlek caan a um ih ṭhit caan a um. Daite ih um caan a um ih ṭong caan a um. Duhdawt caan a um ih huat caan a um. Ral awk caan a um ih rem awk caan a um. Hnaṭuantu in harsa zet ih a hnaṭuannak in ziangso ngahmi a neih? Pathian in minung hnenah buaipi dingin hnaṭuan a pek ti ka thei. Pathian in ziang thil khal sisehla a remcangmi tikcu a pek ti ka hmu fawn. Sikhalsehla a liam zomi caan a um ti le a ra dingmi caan a um ti cu minung in a thei nain Pathian in ziangso a tuah, a hram ihsin a netnak tiang ziangso a tumtah ti cu a thei thei lo. Milai hrangih ṭha bik cu an nun sungih lungawi le nunnuam ih an um thei hi a si. A in, a ei ih a hnaṭuan ah lungkimnak a neih hi Pathian ih laksawng a si. Pathian thil tuahmi hmuahhmuah cu a hmun ding ti ka thei. Bet thei ding a um lo. laksal ding khal zianghman a um lo. Milai in a thil tuahmi an hmuh tikah Bawipa an ṭihzahnak dingah a si. Atu ih a ummi hi a rak um ciami an si. Hmailam ih a um lai dingmi khal a um ciami thotho an si. Pathian in a liam zomi kha a kirter sal ṭheu a si. Leitlun ih dinglonak. Leilung tlunah hin dingnak a umnak ding hmunah ṭhatlonak a um ringring ti ka hmu. Miding an umnak ding hmunah miṭhalo an um ringring. Ka thinlung tein Pathian in miding le miṭhalo parah thu a ṭhen ding, thil hmuahhmuah hrangah le hnaṭuanmi hmuahhmuah hrangah tikcu a ret a si, tiah ka ti. Ka thinlung tein minung hi ramsa tlunah zianghman a hlei ih kan cuannak le kan sannak a um cuang lo ti langter dingah Pathian in in hniksak a si, ka ti. Ziangahtile ramsa le milai parih khawlai relnak cu a bangrep a si. Ramsa cu a thi ih milai khal a thi ve. Thihnak ahcun an hmunkhat a si. Milai in ramsa cu a hlaihnak zianghman a um cuang lo, a hlo theimi thaw an nei veve. An pahnih in hmunkhat ah an feh, an pahnih in leivut ihsin lakmi an si ih leivut ah an kir sal ding. Minung ih thlarau cu tlunlam ah a kai ih ramsa ih thlarau cu leihnuai ah a lut ti zoso fiang tein a sim thei? Curuangah minung hrangah cun a hnaṭuanmi parih lungawinak neih hi thil ṭha bik a si, ti ka hmu. Cucu a ṭuanvo a si. A hnuah ziang a cang ding ti zoso a sim thei ding? Thusimtu bung 4. Cuih hnuah leilung tlun ih hremnak a tuartu pawl thuhla ka ruat. Hremnak tuartu pawl ih mitthli ka hmu. Zohman hnemtu an nei si lo. Mi hremtu pawl cu an kut sungah thil ti theinak an nei ih an hremmi pawl cu zohman bawmtu an nei lo. A thi ciami pawl an thih zo ruangah a nung laimi pawl hnakin mi vanṭha an si, tiah ka ruat. Annih hnakin mi vanṭha sawn cu leilung tlun ih thil ṭha lo tuahmi hmuahhmuah a hmu hrih lotu le a suak hrih lotu pawl an si. Cule minung in harsa zet ih hna a ṭuan ih thil a tisuak theimi hmuahhmuah khal hi ziang ruangah tile a minungpi hlaih duh ah le lan a duh ruangah a si, ti ka hmu. Hi khal hi thulolak a si ih thlidawi rero vek a si. Mi aa cu hnaṭuan loin a kut a bom ih a netnak ahcun rawl loin a thi an ti. Kei cun harsa zet hnaṭuan ih thulolak si thotho ding sumpi khat neih hnak cun thinlung nuamte ih zate khat lawng neih a ṭha sawn, ka ti. Nun sung ih zianghman lo a simi pakhat ka hmu lala. Mi pakhat cu fapa a nei lo, unau khal a nei lo. Amah lawngin a um ih milian si duh ah catbang loin hna a ṭuan. Asinain a lennak ah a lung a kim dah lo. Zo hrangah so hiti lawmam in hna ka ṭuan ih nunnomnak tikcu hman nei lo ih ka um, ti khal a ruat dah lo. Hi khal hi thulolak a si ih a nuam lo zetmi nunnak a si. Mi pahnih cu pakhat hnakin a ṭha deuh, ziangahtile an hnaṭuan man tam deuh an ngah. Pakhatkhat an tluk pang asile a dang pakhat in a tho. Sikhalsehla mi pakhat lawng cu a tluk pang asile zaangfahza a si. Thotu zohman a nei lo. Cuih tlunah mi pahnih an ittlang tikah an khua a hlum. Sikhalsehla mi pakhat lawng cu ziangtinso a khua a hlum thei ding? Mi pakhat lawng cu neh a olte, asinain pahnih cu an ṭang thei zet ding. Hridai zang thum hrual cu olten a cat dah lo. A tar ih a aami siangpahrang, midang ih ruahnak ṭha pekmi khal a sang duh nawn lomi hnak cun tleirawl farah mifim a ṭha sawn. Thawnginn ihsin a suakmi khal siangpahrang a si thei. A ram sungah farah zonzai in a rak suakmi si hmansehla, hi leilung ih a ummi minung hmuahhmuah ih thu ka hun ruat ih, siangpahrang airawltu mino pakhat cu hmun khatkhat ah a um ti ka thei. Siangpahrang ih ukmi cu minung siar cawk lo an si ko ding. Sikhalsehla a thih tikah cun a rak tuahmi thil ruangah a parah zohman lungawi an um cuang lo ding. Hi khal hi zianghman lo a si ih thlidawi rero vek thotho a si. Thusimtu bung 5. Ruatfel cia loin thukamnak tuah hlah. Pathian biakinn ih na feh tikah ralring zetin feh aw. Zianghman ruat lo ih sualnak a tuahtu mi aa pawl ih thawinak pekmi hnakin a thuthlun duhnak thinlung thawn feh a ṭha sawn. Ruat hmaisa loin ṭong hlah. Pathian hmaiah cun manmawh zet ih ṭong ding khal ruat hlah. Pathian cu vancung ah a um. Nang cu leilung parah na um. Curuangah na ṭongmi malter aw. Thinlung a har tikah mang a tam. Mi aa pawl cu an ṭong a tam. Pathian hnenih thukamnak na tuah tikah na thukam vek ih tuahsuak dingah na khulfung hlah. Ziangahtile Pathian in mi aa cu zianghman ah a hai lo. Na thukam vekin pe aw. Na thukam vek ih na pek lo hnak cun thukamnak zianghman tuah lo a ṭha sawn. Na ṭongkam in sualnak ah lo hruai hlah seh. A lo hruai asile Pathian palai hmaiah ka tisual a si, ti hlah. Culole na ṭongmi ruangah Pathian a thin a heng ding ih na thil tuahmi hmuahhmuah a lakah a cang ṭheh ding. Mang a tam le thulolak a tam. Pathian cu ṭihzah aw. Nunnak cu zianghman lo men a si. Ramṭhen pakhatkhat sungah mi farah an namsuk ih an co ding le an ngah ding khal ngah lo ih an um na hmuh a si ahcun mangbang in va um hlah. Ziangahtile bawi pakhat cu a tlunah bawi dang pakhat a um lai ih an zate ih tlun ih bawi upa bik in a zoh ringring a si. Leiram ih a suakmi cu mi hmuahhmuah hrang a si. Siangpahrang hman in leiram sungsuak a ring a si. Tangka duhtu cu saduhthah in tangka a nei dah lo ding. Tangka lawnglawng a ruattu cun ziangzat a miat khal le a mal tuk a ti ringring ding. Cu khal cu zianghman lo a si. Neihmi a tam tikah a eitu an tam ve. Thilri neitu pawl hrangah an thilri an mit in an zohfang dah ti lo cun ziangso ṭhathnemnak a um? Hnaṭuantu cu mal a ei khalah, tam a ei khalah a ihthat a thaw ringring. Asinain milian pa cu tam tuk a neih ruangah a itthat thei lo. Leilung tlunah thil poimawh zet pakhat ka hmuhmi cu milai in amah siatsuahtu ding lennak a khawl ciamco hi a si. Cule a khawlmi cu rinlopi in a hloral ih a fapa hnenah a roh ding zianghman a tang nawn lo. Taklawng tein a nu ih pum sung ihsin a suak vekin taklawng tein a kir sal ding. A hnaṭuan man hmuahhmuah ken theimi zianghman a nei lo ding. Hi khal hi thil ṭha lo ngaingai a si. A rat lam vek cakci in a kir sal hi. Hna kan ṭuan, thil kan dawi ih a kaih kan tum. Cuti lawng ih hna a ṭuan hi ziangso a hrangah miatnak a um? A san sung hmuahhmuah ah khawthim sungah rawl a ei ih riahsiatnak, helhkamnak, natnak le thinhengnak thawn a um fawn. Curuangah ka hmuhsuakmi cu hihi a si: Milai in a ṭha bik a tuah theimi cu Pathian in caan tawite a pek sungah hin ei le in ih a ṭuanmi sungin a ngahmi kha nompi hi a si ko. Cucu a covo a si. Pathian in minung cu a nompi dingah lennak le thilri a pek ahcun a hnaṭuan man cu nompi in lungawipi ding a si. Cucu Pathian ih laksawng a si. Cuvek minung cun mi santawi a si kha a ruat lem lo ding. Ziangahtile Pathian in a thinlung cu lungawinak in a khahter. Thusimtu bung 6. Hnangamnak a ṭha bik. Leilung tlun ih thil ṭha lo pakhat ka hmuhmi cu minung hrangah a rit zetmi a si. Mi pakhat hnenah Pathian in lennak, thilri le mi ih upatnak tla a pek ih a thinlung in a duhmi hmuahhmuah neih lomi zianghman a nei lo. Sikhalsehla, a thilri pawl nunnuam zet ih hman theinak cu Pathian in a pek lo. Midang sawn in nuam zetin an hmang. Hihi thil mawi lo le thil ṭha lo zet a si. Mi pakhat in faate 100 khal nei sehla, kum reipi nungin mi san ṭha zet khal sisehla, a neihmi thilri pawl nunnuam in a hman thei lo ih thinlung hnangamnak zianghman a ngah lo a si ahcun, anih hnakin a thi cia in a suakmi naute a ṭha sawn. Cuih naute cu suahsan nei lo, thim lakih a liammi a si ih ziangtik hmanah a hmin a lang dah lo. Ni khal a hmu dah lo ih zianghman theihmi a nei lo nain thinnuam lo pa hnak cun daite in colhnak a ngah a si. Mi pakhat cu kum 1000 nungin san hnih nolh hman sehla, thinlung hnangamnak a neih lo ahcun ziangso a ṭhahnem? Zozo khal an fehnak ding cu a hmunkhat ṭheh a si lo maw? Milai in a pumpi hrang lawngah hna a ṭuan, asinain a tawk thlang ti a um dah lo. Ziangtinso mifim cun mi aa hnakin sawtnak a neih deuh cuang? Mi farah pa cu nun ding zia thei hmansehla ziangso a ṭhahnem? Curuangah thinlung vakvai ih umter rero hnakin na mithmai ih a ummi thilri parih lungkimnak neih hi a ṭha sawn. Cu khal cu thulo lak a si ih thli kaih tum vek a si. Thil a um ciami cu hminsak cia ṭheh an si ih ziangvek thil an si ti cu theih cia a si. Minung cun amah hnakih a cak deuhmi cu a dodal thei lo ding. Ziangahtile tam deuh ṭong tikah sullam a nei lo deuhdeuh. Cuti a si ahcun ziangtinso milai hrangah sawtnak a um cuang ding? Milai nunnak hrangah thil ṭha cu leilung tlun caan tawite a nun sungah le phenthlam bangin a liam cingmi a nunnak sungah hin Zoso a thei thei ding? Zo in so a thih hnuah leitlun ah ziang a cang ding ti a thei thei ding? Thusimtu bung 7. Fimnak ih thupitnak. Hminṭhat cu zihmui ṭha bik hnakin a ṭha sawn. Thih ni cu suah ni hnakin a ṭha sawn. Puai tuahnak hmun ih feh hnakin mithi inn feh a ṭha sawn. Ziangahtile minung cu kan zate in thihnak in in hngak a si ti cu theih ringring ding a si. Hnih hnakin riahsiat a ṭha sawn. Mithmai ah lungawinak a um thei lo nain thinlung a ṭhatter. Mifim pawl ih thinlung cu mithi inn ah a caam. Asinain mi aa pawl ih thinlung cu nomnak hmun ah a um. Mi aa ih na thangṭhatnak hla a sakmi ngai hnakin mifim ih kawknak ngai a ṭha sawn. Mi aa hnih cu meisa sungih hling an pai ih a puakmi thawm vek a si. Tican zianghman a nei lo. Mifim in midang a bum tikah mi aa ah a can aw a si. Nawhthuh na lak asile na ziaza na siatsuah a si. Thil thawk pek hnakin a netlam a ṭha sawn. Hngal zet ih um hnak cun lungsau a ṭha sawn. Olte in na thinheng hlah. Olte ih thinheng cu mi aa pawl ih tidan a si. Ziangtinso tuihsan hnakin hlansan a ṭhat sawn, tiah va sut hlah. Cuvek cu mifim pawl thusuh dan a si lo. Thilri neih hnakin fimnak neih a ṭha sawn. Ni a hmutu hmuahhmuah hrangah a ṭhami ro a si. Fimnak cu sumsaw vekin humhimnak a si. Fimnak cun fimnak neitu ih hnenah nunnak a pek a si. Pathian ih hnaṭuannak hi ruat hnik uh. A koihter ciami hi zoso a dingter thei ding? Ṭhat ni ah na lungawi aw, siat ni ah khua ruat aw. Pathian in lungawinak a umter ih harnak khal a umter. Curuangah hmailam ah ziang a um ding ti cu zohman in an thei lo. Ka nunnak santlai lo sungah hin thil phunkim ka hmu ih mawh nei lo cu mawh a nei lo nain a thi lohli ih mi ṭha lo cu a ṭhat lonak thawn kum reipi a nungmi ka hmu. Mi ṭha tuk si aw hlah, mifim tuk khal si aw hlah, ziangah so nangmah le nangmah na siatsuah awk ding? Mi ṭha lo tuk va si hlah, mi aa tuk khal va si hlah, na tikcu kim hlanah ziangah so na thih ding? Thil pakhat fekten kaih ih a dang thil khal thlah cuang lo a ṭha. Pathian a ṭihzatu cun a phun hnih ah an hlawh a tling ding. Khuahotu upa 10 in khuahnen ih cahnak an pekmi hnakin fimnak in mifim pai hnenah cahnak tam sawn a pek. Leilung tlunah ṭhatnak lawnglawng a tuah ih siatnak a tuah dah lotu zohman an um lo. Cuih tlunah mi ṭongmi hmuahhmuah cu va poisa tuk hlah. Culo ahcun na hnen-um pawl khal in an lo relsiatnak na thei pang ding. Nangmah khal in midang vei tampi na relsia ti na thei aw ko. Hi hmuahhmuah hi fimnak in ka hniksak, ka fim hmang tiin ka ruat, asinain ka rak fim ta lo. Nunnak timi hi zoso a thei thei ding? A hla zet le a thuk zet, a thuk taktakmi a si ih zohman ih hawlsuak theih ding a si lo. Curuangah ka thinlung cu fimnak hawl ding le zir ding le hmusuak dingin ka vun ruat ciamam ih ka ton ngaingaimi cu ṭhat lonak le fim lonak le aatnak le buainak lawng an si. Nunau ka tonmi cu ka hrangah thihnak hnakin a kha sawn. A thinlung cu thang a si ih a kut pawl cu thir cikcin an si. Pathian ih zaangfahmi cu cunu ih hnen in a luat ding, asinain misual cu cunu in a kaitar ding. Thusimtu in ka hmuhmi cu hihi a si. Thil pakhat hnu pakhat ka thinlung in ka ngaihtuah vivo, a thusuak ka hawl vivo. Reipi ka hawl nain ka hlawhtling lo a si. Cule minung 1000 sungah upat tlakmi cu mipa pakhat ka hmu, asinain nunau cu pakhat hman ka hmu lo. Ngaihnik, ka hmuhmi cu himi hi a si. Pathian in minung hi miding ah a tuah nain anmai duhnak le tumtahnak ah an pial ṭheh a si, a ti. Thusimtu bung 8. Hi thu pawl thei thei dingah zoso mifim a um? Thil pawl ih tican hi zoso a thei thei? Fimnak in minung ih mithmai cu a vangter ih an mithmai a siami khal a hloter. Siangpahrang thu ngai uh. Pathian hmaiah thu na tiam zo ruangah siangpahrang ih simmi cu tuah aw. Siangpahrang cun a duhduh in thil a tuah thei. Curuangah a hmaika ihsin zamrang in feh aw. Cubangtuk ṭihnung hmunah cun um duh hlah. Siangpahrang thu cu a sang bik a si ruangah amah cu zo in so ziangso na tuah rero, tiah a sut ngam ding. Amah ih thu a thluntu cu harsatnak in a luat ding. Mifim cun ziangtik caan ah so hna ka ṭuan ding ih ziang vekin so ka ṭuan ding ti a thei thiam. Ziangahtile thil hmuahhmuah in tikcu le caan remcang an nei fingfing. Kan theihmi hi a mal tuk lawmmam. Hmailam ah ziang a cang ding ti zohman in an thei lo. A sim theitu midang khal an um lo. Zohman thihnak ihsin a hum aw thei an um lo ih thih ni ṭhawn theitu khal an um lo. Cuih ral ihsin zohman an luat thei lo. Thuphan simnak in an luat thei lo. Miṭha le miṭha lo. Vanhnuai ih thil tuahmi hmuahhmuah ka thinlung hmangin ka ruah hnuah ka hmuhmi cu himi hi a si. Mi hrekkhat in midang tlunah thu an nei ih mi hrekkhat cu a rak tuartu an si. Miṭha lo pawl thlan ih an phum ka hmu. Asinain thlan ihsin kan kir lam ahcun ṭhat lonak an tuahnak khuasung rori ah mi in an thangṭhat ciamco. Hi khal hi zianghman lo thu lo lak a si. Miṭha lo pawl parih dantatnak kha zamrang ih cawh an si lo ruangah sualnak cu ralṭha zetin an tuah. Misual in thil ṭha lo cu vei 100 a tuah hnu hmanah a nung thotho lai. Sikhalsehla Pathian ṭihzahtu pawl hrangah cun amah an ṭihzah ruangah a netnak ahcun thil a ṭha ṭheh ko ding tiah ka thei. Asinain miṭha lo pawl hrangah cun cuvek in a ṭha lo ding. An nun khal a sau lo ding. An nunnak cu phenthla vek lawng a si. Pathian an ṭihzah lo ruangah leilung tlunah thu lo lak thil pakhat a um. Miding in miding lo ih tuar ding kha a tuar ih, miding lo in miding ih ngah ding kha a ngahmi hi a si. Hi khal hi zianghman sullam nei lomi a si. Curuangah nomnak hi thil ṭha a si ka ti. Ziangahtile leilung tlun minung hrangah ei le in le lungawi hnak ih a ṭha deuhmi zianghman a um lo. Vanrang hnuai Pathian pekmi tikcu tawite a neih sungah hin cumi cu a hnaṭuan harsa lakah a lungnuamtertu laksawng a si. Fimnak nei dingah le leilung tlun ih thil an tuahmi hmuahhmuah hi a tican thei dingah ka thinlung ka hmang ih it loin a sun a zan in ka ruat. Ziang hmuahhmuah hi Pathian ih thu in an cang ṭheh a si. Milai in leilung tlun ih thil a cangmi pawl hi zianghman a thei thei lo ding. Ziangtlukin a zuam ih a taimak khal le a theisuak cuang lo ding. Mifim in ka thei a si, a ti hmanah a thei cuang lo ding. Thusimtu bung 9. Hi thil hmuahhmuah hi napi in ka ruat ih miding le mifim le an thil timi hmuahhmuah cu Pathian ih kut sungah a um a si. Duhdawtnak le huatnak an neihmi khal a kut sungah a um. Ka hmailam ah ziang a um ti zohman in an thei lo. Mi hmuahhmuah tlunah khualairel bangrep in a thleng. Miding siseh, misual siseh, miṭha siseh, miṭha lo siseh, mithiang siseh, mithiang lo siseh, thawinak a petu siseh, thawinak a pe lotu siseh, an tonmi a bangrep ṭheh a si. Miṭha lo cu misual hnakin a miat cuang lo. Thukamtu cu thukam lotu hnakin a miat cuang lo. Cumi cu khuaza vanrang hnuai ih thil ṭha lo bik a si. Mi hmuahhmuah hrangah khualairel bangrep a thleng. Minung thinlung cu an nun sungah aatnak le ṭhat lonak in a khat. Cuih hnuah mithi pawl hnenah an feh a si. Asinain minung hnen ih siarcihmi pawl hrangah cun ruahsannak a um lai. Ziangahtile a thimi kiosa hnak cun a nungmi uico a ṭha sawn. A nungmi pawl cun thih leh ding ti tal an thei. Asinain a thi cia pawl cun zianghman an thei nawn lo. An hrangah laksawng a um nawn lo. Pum hngilh ih hngilh an si. An mi duhdawtnak, an mi huatnak le an tumtahnak pawl cu an thihpi ṭheh zo a si. Leilung tlun ih hnaṭuannak sungah tel theinak zianghman an nei nawn lo. Va feh awla na rawl cu thinnuam zetin ei aw, na sabitti cu lungawi zetin in aw. Pathian in na tuahmi cu a lo lungkimpi zo a si. Na hnipuan kha varter ringring awla na lu khal hriak thih ringring aw. Van hnuai ih tikcu tawite Pathian in nunnak a lo pekmi sungah hin na duhmi na nupi thawn nuam zetin um uh. Ziangahtile leilung tlun na nun sungah hin cumi cu na hnaṭuan man laksawng a si. Na tonmi hnaṭuan hmuahhmuah cu na thazaang neihmi hmuahhmuah in ṭuan aw. Ziangahtile na thlennak ding Sheol ah cun hnaṭuannak siseh, ruahnak siseh, theihnak siseh, fimnak siseh, zianghman a um nawn lo. Ni hnuai ah hin thil dang pakhat ka hmu lala. Tlanzuamnak ah mi cak bik in a neh cuang lo. Raldonak ah ralṭha bik in a neh cuang lo. Mifim lawng in rawl a ngah cuang lo. Mifim thiam lawng in milian an si cuang lo. Thil thiam hnen lawngah hlawhtlinnak a um cuang lo. A tikcu a kim tikah cun vansiatnak in an zate in a man a si. Milai in a tikcu caan a thei dah lo. Nga cu sur in an kaih vek le vate cu thang in an awk vekin milai khal cu rinlopi ah siatsuahnak an parah a thleng a si. Fimnak le aatnak parih ruahnak. Ni hnuai ah fimnak tahṭhim tlak pakhat ka hmu ih cucu a thupi zet tiah ka ruat. Khua pakhat a um ih khuasungmi cu an malte. Siangpahrang a cak zetmi in a do ih a kulh ṭheh tlunah cuih khua a lak theinak ding napi in a zuam. Cuih khuasungah mi farah a si nain mifim zet pakhat a um. Cupa lawng in a fimnak thawn cuih khua cu a humsuak thei ding nain zohman in cupa cu an cing lo. Curuangah fimnak cu cahnak hnakin a ṭha sawn ka ti. Asinain mi farah pa ih fimnak cu zianghman ah an siar lo ih a ṭongkam cu zohman in an ngai duh lo. Mi aa pawl an tonkhawmnak hmun ah an hotu pa a au reronak aw ngai hnakin mifim ṭongkam nem ngai a ṭha sawn. Fimnak cu ralhriamnam hnakin a ṭha sawn ih misual pakhat in thil ṭha tampi a siatsuah thei. Thusimtu bung 10. Thauthe thi in rimhmui rim a siatter. Malte aatnak in fimnak tum bik a phiat thei. Mifim ruahnak cu vorhlam ah a feh. Mi aa ruahnak cu kehlam ah a peng. Lamzin a feh lai hmanah ruahnak a nei lo. Mikip hnenah a aatnak a phuang vivo. Bawi pakhat na parih a thin a heng tikah na hnaṭuan in suak hlah. Tangdornak in palhnak tampi a damter. Ni hnuai ah thil ṭha lo ka hmuhmi a um. Uktu amai palhnak ruangah a si. Mi aa pawl in upa hnaṭuan an ṭuan ih milian pawl cu hmun nauta an co. Sal pawl cu rang parah an to ih bawi pawl sal bangin an ke ih an feh ka hmu. Khur a laitu cu a sungah amah a tla ding. Phar a baltu cu rul in a cuk ding. Lungto a laitu cu hliamnak a tong ding. Thinghautu ih hrangah ṭihnungza a um. Hreitlung a bil zet ih a tatta lo a si ahcun thazaang tampi a hman a ṭul. Fimnak nei sehla a hlawhtling deuh ding. Dawi aat hlanah rul in mi a cuk ahcun rul dawi thiamtu um cu ziangso a ṭhahnem. Mifim cu a ṭongkam in zaangfah a hlawh. Mi aa cu amai hmurka in a siatsuah. Thuphan pipi a kaa sungin a suak ih a ṭong netnak cu aatnak pittawp a si. Mi aa cu a ṭong a tam, a sim dingmi thu khal zohman in an thei lo. Amah ih hnuah ziang a cang ding ti sim theih a si lo. Mi aa cun thihrul in hna a ṭuan, khuapi fehnak lamzin hman a thei lo. Ram uktu siangpahrang minote a si ih an hotu pawl zanvar puai an tuah. Cuih ram cu hmailam ruahsan ding a nei lo. Asinain ram siangpahrang miphun u a si ih mi pacang thurel thiam a si ih tlunah ram sung hotu pawl caan hmaan tein tirawl an ei ih supnak nei in zu khal an rit lonak ram cu mi vannei ram an si. Daithlan ruangah inn bo a cim, zangzel ruangah inn a zun. Rawl cu mi hnitertu a si, sabit cu mi lungawitertu a si. Asinain tangka lo cun zianghman ti thei a si lo. A thupte hmanin siangpahrang va cam hlah, na ihnak khaan hmanah milian va rel se hlah. Ziangahtile thlilak vate in na aw cu a zampi ding ih thlanei in na ṭong cu an va sim ding. Thusimtu bung 11. Mifim ih tuahmi. Na tangka sumtuahnak ah hmang aw. Ni khatkhat a miat na ngah ding. Na neihmi ṭhen sarih a si lole ṭhen riat ah ṭhen aw. Leilung tlunah ziang thil ṭha lo a thleng ding ti na thei lo. Khawdur in ruah a phur ahcun leilung parah a burh ding. Thingkung cu thlanglam ah siseh, saklam ah siseh, a tluk tikah a tluknak hmun paoh ah a tang a si. Thli lawng a zohtu cun thlaici a tuh dah lo, khawdur lawng a thlirtu cun rawl a la dah lo. Nunau in a pum sungih a vonmi naute ziangtin nunnak hram a thok ti na theih thei lo vekin, ziangtinkim ti theitu Pathian ih hnaṭuannak cu na thei thei lo. Zinglam ah thlaici tuh aw, zanlam tiang cawl hlah. Khuimi a kho ṭha ding ti na thei lo. An pahnih in an ṭha ding maw ti khal na thei lo. Khuavang hi a ṭha, nitleu hmuh khal hi a nuam. Mi pakhat kum reipi a nung asile, a tlaitluan in mi lungawi siseh, asinain a thi ding ih a hrangih khawthim cu a sau zet ding tiah cing aw. Hmailam hrang beisei ding a um lo. Mino hrang nunsimnak. Maw mino, na no lai ah hin lungawi in um aw. Na no lai caan hi hmang ṭha aw. Na thinlung duhnak le na mit ih a lo hruainak ah thlun aw. Asinain hi thil hmuahhmuah ruangah hin Pathian in na thu a lo ṭhen ding ti kha hngilh hlah. Thusimtu bung 12. Na no lai ah a lo semsuahtu thei aw. Harsatnak in a lo man hlan le kum le tikcu a ra her ih thinnomnak zianghman ka nei nawn lo na ti hlan ah hin, ni le thlapi le arsi an thim hlan le khuadur in ruahhlir a rak ken hlan ah hin, cutikah himnak a lo pe ṭheutu na ban kha a ṭhia pei ih a cakmi na ke tla an ṭawnṭai ding. Na rawl keunak dingah na ha a mal tuk ding ih na mit a mal ding ruangah fiang tein khua na hmu thei nawn lo ding. Na hna a set ding ih lamzin ih thawmvang khal na thei lo ding. Fangrial thawm le awnmawi an tummi khal na thei thei cio ding. Asinain vate ai hman in na ihthatnak ihsin a lo ṭhangter thei ding a si. Hmunso kha na ṭih ding ih suahvah kha na hrangah ṭihnung a si ding. Na ṭuak a par ding ih na feh tikah na ṭhawn thei cio ding ih hiarnak na rak neihmi hmuahhmuah an hlo ding. Kannih cu kumkhua kan umnak ding inn ah kan feh ding ih khuasung lamzin ah ṭahnak aw thawm a um ding. Ngun cikcin kha a cat ding ih sui mei in a tlu ding ih a kuai ding. Tikhur ih hri kha a cat ding ih tithannak beel a kuai ṭheh ding. Kan ruangpi cu leivut ah a kir sal ding ih kan thlarau cu in petu Pathian hnenah a kir sal ding. Thulolak, thulolak, ziang hmuahhmuah thulolak an si, tiah thusimtu in a ti. Thusimtu cun a fimnak thawn a theihmi cu mipi hnenah a zirh vivo. Ṭongṭhimnak a phunphun a theihmi kha a zingzoi ih a fiangter vivo. Thu kha mi ngainuam zawngin a sim ih a nganmi thu cu thudik a si. Mifim pawl ih ṭongkam cu tuukhalpa in tuukhalnak ih a hmanmi fungzum vek a si. Thufim khawlkhawmmi cu hngetzet ih khenmi tlongkhen vekin a hmun ringring. Kan zate ih tuukhal a simi Pathian in in pekmi an si. Ka fapa, ralrin ṭulmi a um lai. Cabu ngan rero hi cemni a nei lo. Ca zoh ringring khal hi taksa in a tuar lo. Hi thu hmuahhmuah ih tlunah sim ding pakhat lawng a um. Pathian ṭihzah awla a daan thlun aw. Pathian in milai a tuahsan cu himi hrangah a si. Pathian cun ziang hmuahhmuah kan tuahmi parah thu a ṭhen ding.